Jæja, komið sæl og blessuð og verið velkomin á Heli Air Snowcrossið á Ólafsfirði. Við erum að fara að keyra þetta í gangi hérna núna og ætlum við fyrst að byrja á unglingum kvenna. Þær taka 4 mínútur + 1. Að fara á skoðunarhringinn hérna eins og í nýtróðinni braut, svona mestmegnið. Þetta eru, 14 ára mestmegnið. Aldurstakmarkið í unglingaflokkinn 14 til 17 ára. Miðað við bílprófsaldur. Þær fá sérstaka undanþágu frá tryggingafélögum og svona til þess að fá að keyra snjósleðan í braut og keppni. Við reynum að finna stíginn hérna. Þetta sem sagt næst síðasta mótið á tímabilinu. Síðasta mótið verður keyrt aftur á morgun, hér á Ólafsfirði líka. Þær að raða sér hérna á ráslínu og kvennaflokkurinn og unglingaflokkurinn keyrður saman, en þær byrja hérna kvennaflokkurinn að velja sér á ráslínu og þær raða sér á ráslínu eftir tímatökum. Þannig að ef þú varst með besta tíman í tímatökum þá ertu með fyrsta val á ráslínu núna og það Bergrún sem í miðjunni á græna Mountain Dew linksleðanum sem fær að velja fyrst og þar hægra megin við hana það Emilía Rán, númer 323. Sjáu að að vera að pósa fyrir myndavélina. Svo það Íris Ósk sem númer 3 að velja, númer 620. En þær fara á stað við fyrsta græna ljósið og svo kemur 5 sekúndna skiltið aftur upp og þá fær unglingaflokkurinn að leggja af stað. Og það fyrst að velja þarna Ingibjörg Bjarnadóttir og hliðin á henni vinstra megin raðar Gyða sér upp. Koma sleðanum fyrir og moka snjó á skúffuna fyrir kælingu. Svo heyrið þið hérna eftir smá og þá fara þær á pípuhittaran þegar kemur upp mínúta í start. Það til þess að hafa pípuna eins heita og hægt en mótorinn eins kaldan. Þannig virkar sleðin best í startinu, færið sem mest út úr honum. Þannig þetta Lilja sem komin þarna við hliðin á Gyðu. Næst að velja Silja Antonsdóttir. Hún að hugsa, velta fyrir sér hvar skyldi vera best að vera. Startið kemur hérna beint í 90 gráðu hægri beygju. Þannig að það spurning hvort þú viljir velja innstu línu eða reyna að komast fyrir framan í startinu og taka ytri beygjuna. Ná að vera fyrir framan. En þarna Silja búin að raða sér upp á hvítum links, sýnist mér. Svo það Ásdís sem við hliðin á henni og Harpa kemur þarna á
sýnist mér, nei. Þetta er Harpa sem er við hliðin á Silju og Ásdís síðan þar við hliðin á. Og síðast en ekki síst er það Laufey. Þá eru þær búin að raða sér upp, þá er bara spurning hvenær þær setja í gang mínútuna. Það kemur upp 1 mínúta, þá fara sleðarnir í gang og byrja að hita þá og svo kemur 15 sekúndur og svo 5 og það kemur grænt ljós einhver tíman frá 1 sekúndu upp í 5 sekúndur eftir að skilti kemur upp. Þarna er komið mínúta. Þá fara þær á pípuhittaran hérna. Allt sjóðandi heitt. Nú fer allt að gerast. Smá aðstoð þarna í aftari línu, það má. Spurning hvort það sé meiri hugur í pöbunum eða stelpunum sem er að keppa. 15 sekúndur. 5. Og það er grænt. Þá fer kvennaflokkurinn á stað. Svo koma 15 sekúndur á úlingaflokkinn. Sýnist þetta vera Emilía sem tekur hóluskotið hjá kvennaflokkinum og úlingaflokkurinn er farin á stað og það er Ingibjörg sem að tekur hóluskotið þar. Ef við fylgjumst með minna að koma niður brekkuna. Það er Emilía sem er fyrst og Bobby hratt á eftir. Fara þarna upp brekkuna, sömu línu. Þarna sjáum við í bakgrunn úlingaflokkurinn komin á stað. Það er Emilía sem að leiði kvennaflokkinn þarna. Drífur hana yfir. Já. Hún er komið gott bil á Bobby hérna eftir fyrsta hring. Og það er hún Íris Ósk sem er í 3. sæti hérna á eftir þeim. Bobby búinn að ná henni eftir. Þarna sjáum við Ingibjörgu og Lilju og Hörpu. Þær eru fyrstu 3 í úlingaflokknum. Koma hérna upp brekkuna. Mér skilst að Ingibjörg sé efst í stigum yfir tímabilið. Þarna sjáum við Emilíu. Ennþá með gott forskot á Bobby sem er í öðru sæti í kvennaflokkinum. Þarna sjá Ingibjörg, ef við fáum myndavélina á Ingibjörgu sem er á leiðinu upp brekkuna þarna núna. Hún er búin að hringa 3. sæti í kvennaflokknum, komið með tiltölulega gott forskot á 2. sæti í sínum flokk. En það er Gyða María sem er í öðru sæti sem er að reyna að keppast við Ingibjörgu þarna. Emilía heldur ennþá sinni línu í 1. sæti í kvennaflokknum. Hraðasti hringurinn eins og er Ingibjörg með 55 sekúndur hringinn. Þar á eftir er það Bobby eða Bergrún á hvítasleðanum með 58 sekúndur. Emilía ekki langt á eftir með 59 sekúndur.
Gyða María líka með 59 sekúndur. Koma hérna í beygina, þetta sýnist mér Emilía og Bobby. Bobby búinn að minnka bilið á fyrsta sætið, farin að velja aðra línur. Spurning hvort það skilir sér, hvort hún komist fram úr. Þarna sjáum við það komið í Vúpsana. Það mikilvægt að tímasetja Vúpsana rétt, fara réttan hraða. Bobby að lyfta löppum hérna á stigbrettunum. Þetta svolítið tricky að vera með réttan hraða til þess að fá góðan rytma í gegn. Hvað fyrir innan ána þarna? Það nóg? Nei, ekki alveg, en hún farin að sækja duglega á. Sjáum hvað gera það að koma hérna niður. Emilía í innri og Bobby í ytri. Það eru fleiri hindranir í innri beginni þar sem hún styttri. Sjáum við hérna hnífjafnar upp brekkuna. En með Bobby búinn að ná að skjóta sig fram úr. Vel gert, fara aðra línur og passa sig að vera ekki að elta. En þetta ekki búið fyrir en þetta búið, það getur hvað sem gerst hérna núna. Það voru að fara inn í síðasta hring. En það ennþá Ingibjörg sem fyrst í úlingaflokknum og Gyða þar á eftir og svo Lilja í þriðja sæti. Lilja hefur komist fram úr Hörpu. Harpa var þriðja eftir fyrsta hít hana. Aðeins upp á battan í innri og Emilía. Henni langar að grípa tækifærið. En hvað gerist núna? Emilía á innri beina, niður brekkuna. En eins og sjáið það eru fleiri hindranir. Það getur verið svolítið tricky. Stundum maður sneggri í ytri beinu þótt hún sé lengri. Hér koma þær. En það Bobby sem að tekur fyrsta sæti í kvennaflokknum. Emilía án önnur. Og svo það Ingibjörg. Sýnist hún vera komin í mark. Já. Ingibjörg langfyrst í mark í úlingaflokknum. Og Gyða María þar á eftir í öðru sæti. Svo það Lilja sem kemur í þriðja sæti í úlingaflokk. Og Íris Ósk sýnist mér sem að klárar þriðja í kvennaflokki. Já, hún kemur þarna yfir endamarkið. Koma þarna allar á eftir hvor annari. En þá staðan þannig að í kvennaflokki var það Bergrún eða Bobby í fyrsta sæti, Emilía önnur og Íris Ósk í þriðja sæti og í úlingaflokki var það Ingibjörg fyrst, Gyða María önnur, Lilja þriðja, Harpa fjórða, Ásdís fimmta, Silja sjötta og Laufey sjöunda. Þá fer úlingaflokkur karla skoðunarhringinn, taka stöðuna á brautinni, skoða hvaða línur eru sneggri og hvaða línur eru grafnar.
þá úlingaflokkur kalla búið með skoðunarhringinn og að fara að raða sér upp á ráslínu. Það sama format, það eftir tímatökum. Fyrstur Gylfi 790. Hann setti besta tíman 50 sekúndur í tímatökum. Og þar á eftir það Finnur sem fara að velja nummer 2 fyrir hann vinstra megin við hann. Það var nú ekki mikill munur að þeim í tímatökum. Finnur fór 50 sekúndur og 5,2 sekúndur brot, að meina Gylfi var 50 sekúndur og 4,2 sekúndur brot. Það skemmtilegt að sjá hvernig þetta þegar það þróast reis. Svo Kristófer Gretarsson, þriðji að velja. Með 604, Þar á eftir það Guðmundur Þormar. Svo kemur Mikael Ingi, þeir raða sér bara frá innstu línu yfir í ytri. Nei, og einmitt þegar ég segi þetta þá fer Úlfur í ystu línu. Svo það Benedikt sem fer við hliðina á honum. Spurning hvort að þeir vilji reyna að komast fram fyrir bara og loka á innri línuna fyrir start. Svo það Alexander næst síðastur að velja og þá bara 1 pláss eftir. Það Bjartur Ingi. Þeir eru 9 samtals sem raða sér á ráslínu þetta reis. Vilja allir jafn mikið vinna. Vilja allir hafa jafn mikið gaman. Það að þjappa sleðanum vel niður í snjóinn. Það var mínúta. Þá fara sleðarnir í gang. Eitt gott knús á pabba þegar maður leggur af stað. Það alltaf gáfulegt. Gæti trúað því að hjartað sé að slá svolítið hratt núna. Það ekkert grín að raða sér svona upp á ráslínu í svona þrönga 90 gráðu beygju þegar þeir eru 9. Það vilja allir vera fyrstir. Það eru 15 sekúndur komnar upp. Gera þessi klára 5 sekúndur. Það grænt. Það Gylfi sem tekur holuskotið. Brunar þarna upp brekkuna. Sýnist þetta að vera Finnur. Nei, þetta Kristófer. Þetta Gylfi og Finnur þarna, hver í innri línunni. Þetta Mikael Ingi í innri línunni. Sjáum hvað hann gerir. Tekur innri aftur. Stekkur stórt maður. Þeir koma yfir endamarkið hérna. Gylfi fyrstur, Finnur annar og Mikael þriðji. Hlið við hlið við stökkpallinn þarna. Finnur kominn fram úr Mikaeli. Ef við fáum myndavélina á annað og þriðja sætið. Velja sitt hvoru línuna í gegnum beygina þarna. Sjáum þeir eru komin í skotið þarna. Hlið við hlið ennþá. Sýnist þetta vera Mikael sem tekur ytri innri. En Finnur, hann svarar, kemur á endarhraða þarna í ytri beygina. Fer fram úr aftur. Tekur svo innri línuna þarna. Stingur hann aðeins af þarna.
Þarna sjáum við Gylfa. Hann er bara í sínu reysi. Fyrstur núna, snýst að gera bara engin mistök, halda fyrsta sætinu. Þarna sjáum við Finn sem er í öðru sæti. Búinn að gera ágætis spil á milli sín og Mikaels. Mikael tekur innrið þarna en það er ekki nóg. Þarna er svolítið trikk í kafli að tímasetja Vúpsana. Passa sig að drífa frekar yfir heldur en að lenda upp á, þá tapar tíma. Koma niður brekkuna. Mikael er að sækja á Finn þarna. Hann ætlar ekki að gefa honum þetta. Já, innan á hann þarna. Já, ekki alveg nóg. Finnur lokar vel í beinu þarna. Þetta er flottur akstur. Fær í sömu línu upp brekkuna. Mikael aðeins skakkur. Þeir eru byrjaðir að hringa. Spurning hvernig það fer í þá. Mikael ennþá lang fyrstur. Flottur akstur. Nei, Gylfi afsakið. Flottur akstur að Gylfa. Koma upp vegina þarna. Þarna er Finnur komið með ágætis spil á Mikael og Gylfi fer í síðasta hring eftir þennan, skilst mér. Það er síðasti hringur núna. Þannig að núna er þetta bara spurning um að gera engin mistök. Er þetta Úlfur þarna? Úlfur kominn fram úr Mikaeli. Úlfur er í 3. sæti. Með 2 sekúndum að eftir Finn þegar þeir komið yfir endamarkið. Spurning hvort þessi eini hringur sé nóg til þess að sækja á hann. Hann er að keyra þrusu vel þarna. Bittu. Þeir eru svolítið að elta þann sem þeir eru að hringa. Það er ekki gott en þarna kemur Finnur yfir endamarkið. Klárar annar og það er Úlfur á eftir honum. Gylfi kláraði fyrstur 14 sekúndum á undan öðru sæti. Flottur akstur á Gylfa. En þá er staðan þannig að þetta er Gylfi fyrstur, Finnur annar, Úlfur 3., Mikael 4., Kristófer 5., Guðmundur 7., Benedikt 7., Alexander 8. og Bjartur 9. Við erum að fá hérna síðasta mann í mark.
En þá fer Sport 1 skoðunarhringi sinn. Sportflokkurinn tvískiptur. Það keyrt aðeins öðruvísi format. Hinir flokkarnir keyra það sem við köllum Triple Crown og þá tekin tímataka, raða sér á ráslínu eftir tímatöku og svo eftir fyrsta heat að þá raða þeir sér sem sagt í annað heat eftir niðurstöðu úr fyrsta heati og öll heat gefa jafnmörg stig þannig að þú getur farið fyrstur, þriðji og endað fyrstur eftir daginn í Triple Crown formatinu en svo eins og þetta keyrt það köllum við heat race og þá raðað random á ráslínu í fyrsta og annað heat og það tvískipt þannig að þú getur verið að keyra með þessum í fyrsta heati og einhverjum allt öðrum í öðru heati og þar 10 stig fyrir fyrsta sæti og svo 9 og 8 á koll að kolli og svo raðað í A og B final eftir sem sagt heildarstigum eftir 2 heat og A-finalið gefur fleiri stig heldur en B-finalið en fyrstu 2 úr B-finalinu fara upp í A-final og fá þá að tækifæri að fá fleiri stig en byrja fyrir aftan þannig að sjáum hvernig þetta fer. Það 11 mánuðir sem að raða sér fyrstur á ráslínu hérna. Þar á eftir látum okkur sjá. Sýnist þetta að vera Hergill sem að kemur þar á eftir honum. Svo það Tómas Karl. Svo það Grímur sem að raða sér á eftir Tómasi. Svo það flatlendingurinn okkar, Guðjón, sem að raða sér 50 á ráslínu. Einn af fáum flatlendingum sem að keyrir alla leið frá Reykjavík norður á snowcross-keppnirnar. En síðastur línu kemur Adam Pétursson. Hann að máta sig við sportflokki núna. Keppir vanlega í byrjendaflokki. En þar sem að byrjendaflokkur bikarmót, ekki partur Íslandsmeistaramótaröðinni, að þá hann ekki keyrður í dag. Þannig að gaman að sjá hvernig hann staflast upp á móti hinum. Baldvin að lesa leikreglurnar hana. Vissum að þeir séu með þetta á hreinu. Það við köllum mínúta. Þeir ekkert að flýta sér allir hana að fara á pípuhittaran eða neitt svoleiðis. Það 15. Það 5. Og það grænt. Hver tekur þetta? Það Tómas Karl. Guðjón fyrir langt út í beygina en
Elvar Máni nær að stinga sér. Nei, það er ekki nóg. Tómas átti innri beina. Taka sitt hvora beinu hérna niðri. Það er hnífjafnir hérna í innri ytri beina upp brekkuna og það er Elvar á innri þarna. Hvort það nái ryþmanum í gegnum upsana. Það er Tómas sem að kemst á undan. Kom í mark hérna. Tómas, Elvar, Hergill þriðji. Þar á eftir er það Guðjón og Adam, svo Grímur. Elvar eltir hann í innri beinar. Það snýst svolítið að velja sér rétta línur núna. Spurning hvort það ná að sækja á hann. Tómas er með ágætis forskot í fyrsta sætinu hana. Koma yfir endamarkið hérna. Elvar er 3 sekúndum og eftir Tómas eins og er. Og Hergill síðan 4 sekúndum eftir Elvari. Það er farið að myndast svolítið gott bil á milli þeirra í topp 3. Glemdist nú að nefna, Hergill er vissulega líka flattlendingur. Þannig að þeir eru 2 saman hérna. En Tómas er greinilega búinn að finna sér þægilega línu. Það er hérna þrefalt. Meðan að Elvar tekur 2-falt. Það er að skila sér. Tómas er kominn tæplega 4,5 sekúndum á undan. En Tómas heldur bara sinni línu. Hann er búinn að finna sér þægilega línu. Það er engin ástæða til þess að fara að breyta til. Gott forskot og veit örugglega af því. Þannig að bara gera engin mistök. Halda sig fyrstur. Þetta er næst síðasti hringurinn sem þeir eru í hérna núna. En það er ennþá bara 4,5 sekúnda í Elvar sem er í öðru sæti. Það getur allt gerst. Sjáu Elvar hérna koma niður brekkuna. Smá klúður. Það fer. Þarna sjáum við Hergill. Nei. Það var Adam sem við sáum hana. Hér kemur Tómas. Leggur á stað í síðasta hringinn af þessu híti. Kominn tæplega 5 sekúndum á undan Elvari. Kemur hérna yfir þrefalt. Tómas kemur í mark fyrstur. Sigrar þetta. Hér sjáum við Elvar Mána.
Annar í mark. Flott reis. Svo það Hergill sem kemur þarna yfir endamarkið. Og það Grímur tekur fram úr Guðjóni á síðasta hring. Þannig að það Grímur 4., Guðjón 5. og Adam 7. Kemur þarna. En þá gerir Sport 2 sig klára í að fara í skoðunarhringinn. Það eins og ég sagði áðan, þetta keyrt tvískipt. Þannig að það Talva sem velur random í 1 og 2 og þeim raðað random á ráslínu líka. Og taka 2 svoleiðis heat. Stigin þaðan ráða hverjir fara í A-final og hverjir fara í B-final. Þarna sjáum við Snæþór. Þarna Skírnir. Ég held að ég sé ekki að ljúga þegar ég segja að Skírnir sé topp 5 til Íslandsmeistara eins og staðan núna með 2 mót eftir. Búnir að raða sér á ráslínu hérna. Það var Skírnir sem var fyrstur að velja. Daniel Orri fekk að vera annar. Svo var það Tristan Oddi. Snæþór þarna fyrir miðju, vinstri. Nú ég komið með auka munn í livestreamið hérna. Já, góðan daginn. Góðan daginn. Hvað heitir þú? Gabriel Dan Bjarkason. Já, vertu velkomin. Svo það næstur að velja Tómas Rapp. Hann að skoða þetta vel áður en hann ákveður hvað hann ætlar að gera. Hann ákveður að fara á milli þeirra þarna. Hérna erum við strákarnir, flottir. Nýkliftir, horfum hérna út gluggann á strákana
sem er að gera sig klára, en þá er Tómas kominn á línu og Jón Sigþór síðastur að velja. Þannig að sjáu þið Baldvin, það er það sama með þennan flokk. Það verður að lesa pistilinn áður en að leggja af stað. Hvað heldur hann sé að segja við það? Bara bannaði þjóðstarta. Já, það er eiginlega aðalega. Það er eiginlega ömurlegt að þjóðstarta. Þurfa að gera sig síðastan. En það er komið mínúta. Þannig að þeir fara trilltir á pípuhittaran hérna núna. Skírnir með innstu línu. Sjáum hvað það skilar honum í startinu. Hraðkar niður sleðan þarna. Fyrir sem mesta gripið. Það eru komna 15. Snæþór aðeins að juggast. En því er reddað. Svo eru 5. Og það er grænt. Skírnir í fyrsta. Já. Sjáum hvernig það fer í beyginu hérna uppi. Snæþór ekki alveg með ryþman yfir pallinana en á innri beygina. En það er ekki nóg. Koma hratt niður hérna. Skírnir í innri. Snöggur í gegnum beygurnar. Sjáum hvernig það spilast hérna. Það sem er neyðast þess að fara annarkvort innri ytri eða ytri innri. Miðað við það sem við höfum séð að þá er ytri línan í þessari beygju hraðari. Er það núna líka, ekki mikið samt. Það er Skírnir sem kemur fyrstur yfir endamarkið. Tómas Rapp búinn að tróða sér hérna inn, kemur annar yfir endamarkið. Nei, þetta var Snæþór. Það er aðeins verið að klikka tímaðurinn. En þetta er Skírnir fyrstur, Snæþór annar og Tómas Rapp þriðji. Þarna sjáum við Tómas. Ég er að sækja á Snæþór upp brekkuna. Skírnir komið með fínt forskot í fyrsta sæti þarna. Það er sko 0,1 sekúnda á nei, Tómas er kominn fram úr. Hann hefur náð betri ryþma yfir Upsana við endamarkið. Tekur sömu línu og Skírnir upp brekkuna hana. Aðeins skörli í Upsunum. Spurning hvort að Tómas grípi tækifærið. Hann er 1,5 sekúndu á eftir Skírni þegar það er komið yfir endamarkið hana. Koma hratt upp brekkuna hérna. Tómas fer innri, sýndi Skírni fara ytri beina. Skírnir fer aftur í ytri og Tómas eltir.
Það er eins Skírnir aðeins farin að færa sig frá Tómasi sem er í öðru sæti. Bara sitt hvora línunni gegnum beina. Tómas sækir aðeins á hann þarna uppi. En svo færir Skírnir sig alltaf aðeins lengra frá honum aftur þegar þeir koma niður brekkuna þarna fyrir endapallinn. Hvort að Tómas er búinn að spotta það, reynir að fara innri þarna. En ytri línan er bara sneggri. Það er ennþá bara sama bil á milli þeirra. Þessi rúma 1,5 sekúnda. Skírnir er ennþá 1,7 sekúndum á undan Tómasi í, hvað er það, síðasti ringur. Já, sýnist þetta vera síðasti ringur. Já. Já. Klára þarna, Skírnir fyrstur, Tómas annar. Svo er þetta Tristan sem er að koma þarna, þriðji í mark. Snæþór þar á eftir. Svo er það Jón Sigþór sem að klára 50. Þannig að sjáum við Daniel vera að koma sýnist mér. Þá er þetta klárt, loka niðurstaða, Skírnir fyrstur, Tómas annar, Tristan þriðji, Snæþór fjórði, Jón Sigþór 5., Daniel 7. og Hergill 7. En þá leggjum við á stað í skoðunarhring hjá Pro-flokki. Hann er keyrður Triple Crown format, sem sagt 3 heat gilda öll jafnmörg stig. Og sigurvegari er sá sem er með flest stigin eftir daginn. Hvernig er það, Gabi? Langar þig ekkert að vera með eða? Jú. Heldur að það væri ekki gaman að vera í sólinni, blauta snjónum og rennandi sveittur og ógeðslega stressaður. Já. Þetta er ógeðslega gaman, sko. Ég get allavega sagt það, ég var alveg til í að vera að keyra með þessum strákum annars, sko. Líka í þessari braut, lítur ógeðslega vel út. Ólafsfjörður klikkar aldrei á að hafa góða braut. Nei. Það er skrautlegt að sjá hvernig þeir útfæra þetta á morgun. Skilst þeir ætla að snúa brautinni við. Fara með þetta yfir í hægri beygjur. Þarna koma þeir. Skoða brautina vel. Það eru nokkrir hópar búnir að keyra í brautinni þannig að hún er orðin aðeins grafin. Þá er spurning hvaða lína er fljótust. Vill reyna að forðast að kannski að keyra í holunum.
ef við förum aðeins yfir stigatöfluna eins og hún stendur í próf núna, að þá það Árni Helgason sem fyrstur til Íslandsmeistara með 146 stig og þar á eftir það frendans Sigurður Bjarnason með 137 stig. Þriðji það Jónas Stefánsson með 120 stig. Fjórði Alex Þór Einarsson með 110 stig. Fimmti það Frímann Geir Ingólfsson með 100 stig. Svo sjötti það Bergsveinn Ingvar Friðbjörnsson með 98 stig, bara 2 stigum eftir Frímann upp á 5. sætið. Svo sjötti það Einar Sigurðsson með 67 stig. En það getur allt breyst mjög fljótt hérna. Þar sem að fyrsta sæti 25 stig fyrir hvert heat, annað sæti 23, svo það 21, 19, 18, 17, 16, koll. Skilst mér, ekki? Það rétt. Þannig að Árni þarf ekki nema að vera síðastur og Siggi fyrstur í einu heati til þess að Siggi komist fram úr honum. Þannig að þetta tiltölulega jafnt áður en að leggja af stað hérna í fyrsta heat og næst síðasta móti vetrarins. En þeir farnir að raða sér á ráslínu þarna. Ef við teljum þetta frá vinstri á skjánum, að þá þetta Árni Helgason, Jónas Stefánsson, Alex Þór Einarsson, Ívar Már Halldórsson, Sigurður Ingi Bjarnason. Svo það Einar Sigurðsson, Bergsveinn Ingvar, svo kemur við hliðina á honum Frímann. Og svo Biggi, Birgir Ingvar. Þá þeir búnir að raða sér. Nei, við að gleyma þarna Sigurður Kristófer Skjaldason, Kiddi the Kid. Hann aðeins verið að þjappa snjóinn undir beltið og gera startið klárt. Þá þeir komnir á ráslínu. Og Baldvin fer yfir reglurnar. Ekki þjóðstarta og hafa gaman. Bannað klessa og bannað þetta. Já. Þetta eiginlega frekar auðvelt sport svona ef þú pælir í því. Þetta bara þessar 4 reglur. Sinni það bara gefi og beygja. Já. Þetta nefnilega ekkert flóknara en það, sko. Nei. Þá kallar Ásgeir Frímanns, startarinn okkar í dag, mínútu að þá. Þá fara þeir allir á pípuhittarann. Það eru 5 sekúndur. Og grænt. Allir í klessu þarna, en þetta Ívar af sýnist mér. Alex sýndist mér vera með holuskotið, fyrstur yfir fyrsta pall. 3 þarna sem að lendi í smá kassu. Hvað var þetta, báðu frendinir eða? Sýndist þetta vera, já, Ívar, Árni og Siggi. Nei, Árni þarna. En það Jonni sem fyrstur, Alex á eftir honum í sömu beygju og Árni innan á Alex þarna upp á annað sætið. Tekur innri, stekkur í innri beginni. Hann sýnist hann vera með góða línu í innri beginni þarna. En hvort hann nái fram úr Jonna, það var 0,6 sekúndur á munur á þeim þegar þeir komið yfir endamarkið. Þetta hvað, Alex kominn á undan Árna? Alex kominn fram úr, já.
Spurning, fara sitt hvora línuna hérna. Og Árni er við hliðin á Alexi hérna, hann keisar aðeins með góða línu í innri beginni og Alex eldir. Koma hérna nánast hlið við hlið. 0,4 sekúndur á milli þeirra yfir endamarkið hérna. Og Alex Þór sekúndur svo eftir Árna eins og áðan, en hvort að Alex sé bara sneggri upp brekkuna. Ekki í þetta skiptið. Bara sitt hvora línuna hérna. Siggi er nú búinn að vinna sig tiltölulega vel upp. Sigurður Bjarnason, nummer 173. Endaði þarna næst síðastur eftir starti, kominn fram úr Frímanni, Bigga og Ívari. En það er ennþá Jonni sem að leiðir þetta reis. Fyrstur, kominn 1,5 sekúndur rúmir á undan Árna. Og Alex og sekúndu eftir Árna. Komið svona aðeins spil á milli þeirra í topp 3. Ef við getum fengið kameruna á 173 á hvítum skítug sem er að vinna sig upp þarna, sýnist mér. Þarna sjáum við Árna sem er í öðru sæti. Herru, Jonni út af og bara í startið aftur. Ha, yfirstökk. Hann fór yfir innri beyguna Ég og misti af þessu. í startið aftur. Hvort við fáum replay á þessu eftir. En þarna sjáum við Siggi kominn fram úr Kidda, Sigurður Kristófer. Fer þá að sækja á Einar núna eftir smá. Ef við sjáum það þarna. Þarna er race líderinn okkar, Árni, kominn fyrstur. Með hraðasta hringinn hérna 48,9. Alex með sko rúma 5,5 sekúndum forskot á Alex. En Jonni er ekki langt á eftir Alexi, aðeins 2 sekúndum. Hvort að ná að vinna sig aftur upp eitthvað. En Einar kominn fram úr Bergsveini síðan upp í 4. sætið. Þannig að sé síðan Ívar, dottinn. Ívar kominn úr braut líka sama stað og Jonni. Já. Þetta er svolítið trikk í endapallurinn hann að tímasetja og finna hraðan. Maður sá það í æfingum. Þeir voru sumir annarkvort að stökkva of langt eða of stutt. Og þá getur maður stundum boppað af sleðanum. Sýndist vera þarna 2 hringir eftir. Já. Það passar. Próflokkurinn er eini flokkurinn sem að keyrir 5+2, sem sagt 5 mínútur plus 2. Á meðan hinir flokkarnir keyra 4 mínútur plus 1. Siggi er búinn að vinna sig vel upp í 5. sætið. Frá því að vera næst síðastur, eða ekki, eftir start. Þarna sjáum við Árna. Er að hringa Ívar eftir að Ívar datt.
En Árni með tiltölulega þægilegt forskot á þetta hérna núna. Eins og 5 sekúndur, 5,8. Flottur akstur. Þetta fyrsta árið Árna í Pro. Sigga líka. Og þetta annað árið hjá Alexi sem að klárar hérna annar. En Alex búinn að keppa alla mótaröðina í Bandaríkjunum núna í ár. Stóð sig eins og hetja. Held hann hafi klárað 7. overall í sínum flokki. Sem bara drullu góður árangur. Maður búinn að sjá vel hvað hann búinn að bæta sig mikið. En þá loka niðurstaðan. Árni fyrstur, Alex annar, Jónas þriðji, Einar Sig fjórði, Siggi Bjarnar 5. Sigurður Kristófer 7. Bergsveinn 7. Birgir 8. Ívar 9. og Frímann 10. Hann inn á 7 hringjum eftir. Að spurning hvort það hafi komið eitthvað upp á sem við mistum af. Það fór stýrisendinn á sleðanum hans. Þannig að það hefur verið aðeins erfitt að klára, gæti ég trúa. En ef við getum fengið replay af hérna þegar að Jonni fer út úr beyginni þegar hann var að leiða reysið þarna. Sjáum hvort það sé hægt að plata það í gegn hérna. Þarna sjáum við startið á. Þetta Ívar, Einar, Siggi og Biggi sýndist mér. Eða hvort það hafi verið Frímann, hvort að stýrisendinn hafi farið þarna. Þeir eru nefnilega saman í liði þannig að þeir eru eins sleða í eins göllum og svona. Sjáum við flott skot af pitnum, Team Kleifar bodyið. Nesbræðra bodyið þarna til vinstri. Svo það flestir aðrir í lokuðum kerrum, upphituðum með stólum og borðum og allt æðislegt. Þarna sjáum við tróðarann vera að fara yfir startið, slétta það aftur fyrir næstu umferð. En núna, það sem framundan ef við skoðum dagskrána hérna, þá erum við að fara í 20 mínútna pásu hérna á meðan tróðarinn fer í gegnum brautina. En við ætlum fyrst að fá replay af þegar Jonni keyrir úr brautinni. Svo keyrum við þetta aftur eins og en annars förum við svo í aðra umferð hjá unglingaflokk kvenna og svo unglingaflokk karla. Svo það aftur sport 1 og 2 og svo próflokkurinn. Þannig að sjáum við flinkasta tróðaramann Íslands. Hver þetta? Veit ekki Helgi Eða erum við með... Jú, þetta Helgi og Gráa og... Helgi og Gráa og... einhver kall á rauða. Einhver meistari á rauðatróðaranum. Vinna hérna saman. Þetta nú svolítið stór braut miðað við það sem hefur verið. Já. 50 sekúndur hringurinn á móti, hvað, við erum 35 sekúndur hringum bestar aðrakennir. Svona... Já, það ég. Ég held að sé eitthvað svoleiðis. En við ætlum að stökkva þá í eldsnöggar auglýsingar og stefnum á að vera komin aftur 12:50 fyrir aðra umferð hjá unglingum kvenna. Takk fyrir.
Jæja, þá fer þetta alveg að fara aftur á stað. Spurning hvort að við fáum drónan yfir í barnabrautina sem hérna fyrir aftan pittinn. Þar eru skrilljón maurar að bruna í hringi. Áttið þú einhvern tímann barnarslega, Gabbi? Ég átti aldrei barnarslega. Nei. Það fyrstu sliðið minn var 2006 Skítu 600. Það er svoleiðis. Já, umöðlu. Fleggja. Já, Þarna- gekk á einum og... Þarna sjáum við þetta. Svaðalegt reis hjá krökkunum. Þetta er oftast í boði ef að snjór leyfir að hafa barnabraut. Þannig að krakkarnir fái líka útrás. Þó svo ég og Gabbi höfum ekki liðað við þessi fríðindi að fá barnaslega að þá geti trúa að þetta sé geðveikt. Ég held að það sé ógeðslega gaman. Spurning hvort að ég nái að pota hérna í Tómas. Fáum hann hérna í snöggt viðtal á meðan við bíðum eftir tróðurunum sem eru rétt að klára hérna. Ef að Gabriel handlangar honum headsetið sitt. Komin hérna í mynd. Jæja, Tómas. Hvað segirðu? Bara gott. Er það ekki? Jú, Hvernig leið þér í fyrsta híti? mér leiði ótrúlega vel sko. Varstu stressaður á ráslínunni eða? Já, en ég var meira stressaður inn í trailinum sko, en Nú? fyrir. Það bara var eitthvað sem kom upp sko. Ég var ráðan stressaður bara. Já. Hvað er að fara í gegnum hausina þér þegar þú ert á ráslínunni og lýsir í svona aðeins fyrir Heyrðu. áhorfendurina? Já, sérstu það. Heyrðu, það sem fór í gennum höfum á ráslínu núna var að Elli var hliðina mér sko. Ok. Við erum að keppa saman um titilinn sko. Já. Það eina sem ég hugsaði um hvað ég ætlaði eiginlega bara að dundra honum út sko. Þú ætlar bara að vera hreinskilinn og segja þetta bara. Já, ég er bara að Já. segja þetta sko. Ég hugsaði þetta um alla sem er hliðina mér, bara að ég ætla að dundra strax í og því fyrir stað sko. Ok. Já, en hvernig leið þér í brautinni? Hvernig finnst þér brautin? Hún er góð. Góð, slössi. Hún er mjög mikið slöðs, hún grefst mjög hratt, Já. breytist alltaf á hverjum öðru ring sko. Já. En hún er aldrei eins. En þú fannst þig góða línu og leiddi þetta reis bara Já, tiltölulega þægilega. Já, fann góða línu í gegnum húpsana, leið mér vel þar. Fannst ég græða þar sko. Já. En þetta er bara ógeðslega gaman sko. Er það ekki? Jú. Já. Ég og Gabbi vorum að ræða það, við værum alveg til í að vera bara frekar í keppnisskalanum á Já. ráslínu heldur en hérna sko. Já, það er geggjað sko. Getur vel trúið því. En það er heitt. Það er heitt. Já, það er heitt. Það er mjög heitt hérna inni líka. Já, það er nefnilega svolítið heitt inni á Já. strákunum. En við látum okkur hafa það. Snillingar sko. Herru, takk hérlega fyrir Já. og gangi vel á eftir. Takk fyrir. Það er verið að fara með stór orði hérna á baku tjöldin. En þá er tróðararnir farnir úr braut og unglingar kvenna og kvennaflokkur leggur á stað í skoðunarhring. Hvernig er þetta? Er þetta aftur svona úlinga kvenna leggur fyrst á stað og síðan 30 sekúndur eftir fyrir kvenna? Já, það er nefnilega nákvæmlega þannig að kvennaflokkurinn fær að fara fyrst á stað og fær að vera fyrir framann og svo kemur aftur upp 15 sekúndur og svo 5 og svo fer úlingaflokkurinn á stað. Sjáum þær hérna allar saman í skoðunarhringnum. En þær raða sér þá á ráslínu eftir niðurstöðu úr fyrsta híti áðan sem að var í kvennaflokki já, hérna sjáum við þetta. Það er sem sagt Bergrún, eða Bobby,
sem var fyrst í kvennaflokki og Emilía Rán önnur. Og svo er það þá Íris Ósk sem er númer 3 að velja í kvennaflokki. Svo er það í úlingaflokki kvenna Ingibjörg og svo Gyða Marín. Og þar á eftir er það Lilja, svo Harpa. Koll að kolli. Sjáum hérna Bobby raða sig fyrst á ráslínu með pabba sínum, gömul hetja í sleðasportinu, betur þekktur sem Lex Games, fór út á X Games. Svaðalegt nickname. Svo er það vinstra megin við hana Emilía Rán og svo Íris hefur hana 1 sleðabil á milli. Þetta er held ég fyrsta keppnin hjá henni. Fyrsta keppnin hjá Írisi? Já, held það. Það er alltaf gaman að fá fleira fólk í sportið. Þetta er að vaxa endalaust, sem er gott að sjá. Og það er að gera að eru oft auglýstir æfingadagar og svoleiðis, þar sem það er ekkert mál fyrir fólk að fá að koma og pröfa sleða og fá lánaðan búnað og allt svoleiðis. Það er enginn sem bítur. Þannig að að gera að fara á Facebook inn á Snowcross Iceland heitir það og followa þá síðu. Þar fáið þið allar upplýsingar snowcrossið. En úlingaflokkurinn er að raða sér á ráslínu hérna. Lilja velur ystu línu á ráslínu fyrir aftan. Það eru 2 skítuar á ráslínunni, 4 Lynx vélsleðar og 3 Articat. Tiltölulega góð dreifing á framleiðendum mína. Eina sem vantar er Polaris vissulega. Það er engin Polaris á ráslínunni. Hvernig er það, Gabi? Hefur þú bara átt skítu? Já, Bara skítu? bara skítu. 2000 og... Fyrst 2006, Já, síðan 2020 ok. og síðan 2025. Og hver fannst þið bestur? Væntanlega bara nýjasti. Er það ekki? Jú, Já. alltaf gott að fara á nýjan sleða. Það er svolítið svo leið. Þetta var vont að selja hann. Já. Ég trúi því. En þá er komið mínúta. Fara þær á pipi-hittaran hérna. Það eru 15 sekúndur. Svo 5 sekúndur. Og grænt. Og það er aðeins of vítt í beygina. Það er Bobby sem að tekur þetta. Svo leggur úlingaflokkurinn af stað. Þetta sjáum við. Emilí er að sækja Bobby. Svaðaleg barátta í úlingaflokknum hérna annað og þriðja sætið. Hérna sjáum við. Þetta er Bobby sem er fyrst í kvennaflokki hérna og Emilí á eftir. Báðar í ytrið þarna. Það er greinilega tekið eftir því að hún væri sneggri á hann.
En Bergrún er með rúma sekúndu á Emilíu þegar það er komið yfir endamarkið hérna. Ingibjörg er fyrst í unglingaflokki. Svo Lilja og svo Gyða. Þarna sjáum við Emilíu og svo Bobby. Bergrún komið með tiltölulega gott forskot í fyrsta sæti. Leiðir svolítið þetta reis. Var einhver stopp í beyginu? Það var alltaf ekki... Herru, já. Hvað... Fór hérna ein útaf, veit ekki hvort þetta sást á myndavélinni, en það fór ein útaf hérna í stóra vúpsakaflanum. Hékk hérna á sleðanum og það nú sem betur fer, hún er staðin upp og er að reyna að kippa sleðanum í gang. Við fáum drónan aðeins aftar í brautina. Sýnist þetta vera... Já. Þetta er þetta Emilía? Já. Þetta er Emilía sem var önnur í kvennaflokki sem fór þarna út úr braut og er þá væntanlega komin niður í 3. sæti í kvennaflokkinum. Bobby leiðir ennþá reisið með þá 13 sekúndur á annað sætið. Þetta er Ingibjörg sem við sjáum hana sem er fyrst í unglingaflokki sem er að fara að taka fram úr Bobby þarna en hefur lítil áhrif svo sem á niðurstöðuna hjá henni þar sem að þær eru ekki í sama flokk. Þurfa þess vegna ekki að reisa þannig séð. Flott hjá Ingibjörg þarna að velja aðra línu. Aldrei elta. En þetta er í unglingaflokki. Ingibjörg fyrst, Lilja önnur, Gyða 3. í unglingaflokki. Ingibjörg komið fram úr Bobby. Hún er frekar góð með besta tíman hérna, mínútu hringinn. Flottur akstur hjá henni. Þetta er fyrsta árið hennar í snókurhúsi, held ég. Ég held ekki að ljúga. En hún er systir Sigga Bjarna sem að keppir í prófflokkinum. Sem er annar til Íslandsmeistara í prófflokkinum. Þannig að þetta virðist vera svolítið í blóðinu, svolítið í ættinni bara. Þetta eru bara Ólafsfirðingarnir. Þetta eru svolítið Ólafsfirðingarnir. Árni fyrstur til stiga í pró sem er frændi Sigga. En þetta Siggi er eldri frændinn sko. Hvernig hann tekur í það að litli frændan sé ofar en hann í stigum. En þær eru á leiðinni í síðasta hring. Þetta er síðasti hringurinn. Þetta er síðasti kaflinn hérna þegar það kom í endamarkið. Það er þá Ingibjörg sem er fyrst í unglingaflokki og Bergrún fyrst í kvennaflokki. Sjáum það hérna koma yfir endamarkið. Alla saman. En þetta raðast þá í kvennaflokki er það Bergrún eða Bobby í fyrsta sæti, Lilja í öðru sæti, nei, það er ekki í saman flokki, ég er að grínast, Íris í öðru sæti og Emilía í því 3. Og í unglingaflokki er það Ingibjörg fyrst, Lilja önnur, Gyða 3, Harpa 4, Silja 5, Ásdís 7 og Laufey 7. Og þá eru þær
allar komnar út úr braut, þá fær úlingaflokkur kalla grænt á að leggja stað í skoðunarhringinn. Núna er búið að keyra svolítið í brautinu og við heyrðum Tómas segja það áðan að hún er svolítið fljót að grafast brautin, þannig að það er mikilvægt að skoða vel. Hann sagði að hún grefst eiginlega bara á milli hringja, þannig að það sem að virka núna virkar kannski ekki eftir 5 hringi. Spurning hvort við fáum Gabba í viðtal. Gabbi, þú tekur viðtal við Gabba hérna. Mr. USA. Þetta er fyrsta umferð sem við sjáum á skjánum núna, hvernig fyrsta hítið fór og þeir raða sér í þessari línu á rafslínu. Við ætlum að fá snöggt viðtal hérna við Gabba. Hann bjó út í Bandaríkjunum í allan vetur og hann er eitthvað að guggna hérna. Gabbi, segðu okkur aðeins frá Bandaríkjaferðinni. Hann er eitthvað feiminn. Jæja, hann er að flýta sér, hann er að sinna öðrum málum. Hann hefur engan tíma fyrir okkur litlu strákana hérna. Hann hefur orðinn allt og nettur fyrir okkur. Já, bara búinn að búa í Bandaríkjunum og þekkir alla þessar stóru kappahaðar og hann þekkir okkur ekkert lengur. Nei. En á skjánum sjáum við niðurstöðurnar úr hítinu áðan. Og hér sjáum við það koma klára skoðunarhringinn. Aðeins að jumpa endapallinn. Það er eitthvað gaman að sjá að Úlfur Helgason sé að keppa, hann er nýbúinn að vera handleggsbrotinn. Já, Úlfur einmitt fór til Bandaríkjanna með bróður sínum, Árna Helgason, í byrjun vetrar og ætlaði að pröfa að máta sig aðeins við strákan úti, en handleggsbraut sig í fyrstu beygju, í fyrsta híti, í fyrstu keppni. Og en hann er búinn að koma á mótin og taka stört fyrir stig, til þess að halda í einhver stig. Hann er núna orðinn fullfær til þess að keyra og reynir að reysa við hina strákana sem eru búin að vera að keppa í allan vetur. Þetta er þá Gylfi fyrstu til þess að velja, hann að glæsilegu Articat. Geggjar, ef þú spyr mig að þá er Articat eini alvöru vélsliðinn sem mætir í keppnir. Já. Þú þarft ekki að vera sammála að skoða en þetta er bara mitt fagmannlega álit. Jú, þeir standa sig vel. En við lesum þetta hérna frá vinstri, nei frá hægri. Það er Gylfi, svo er það Finnur, svo er það Úlfur. Svo kemur Mikael hérna, hefur 1 sleðabil á milli. Kristóf Finns líka með 1 sleðabil á milli. Svo kemur Gummi Turbo á milli Mikaels og Kristófs. Svo er þetta Síðan er þetta Benni hliðina á Kristófana og bláum og hvítum skítú, gamli skítúðu minn. Gamli skítúðinn þinn, þá 20 sleiðin eða 25? 20 sleiðin. 20 sleiðin. Vel með farin sleiði. Já. Og þar við hliðina að vera Alexander, sem er þá síðastur, eða ekki að raða sér á ráslinu. Held ég. Þá kallar Ásgeir mínútuna á strákana. Komnir á pípuhittarann hérna.
aðeins Vjögg, Hjálfi og Mikali sleppur. Það eru 15 sekúndur. Það eru 5 sekúndur. Og það er grænt. Bíddu. Þetta er Mikael og Gylfi. Mikael er búinn að vera góður í störtunum. Hann var framalega áðan líka. Sýnist þetta að vera að raðast upp. Soldið eins og fyrsta hítið, já. Það er Gylfi fyrstur með holuskotið, Mikael annar og Finnur þriðji. Bara allir saman í innri beina þarna. Aðeins út í battan. Gylfi er orðinn svaðalega góður, búinn að fara mikið fram á þessu tímabili. Byrjaði fyrst í fyrra. Stekkur stórt á endapallinum hana. Komið með 3,5 sekúndu á Kristófer sem er annar. Eða... Já. Kristófer er annar og Mikael þriðji og Finnur fjórði. En þeir eru þarna allir á sömu 5 sekúndunum. Topp 4. Gylfi komið tiltölulega gott fótskot. Sko, Kristófer fótbrotnaði. Hvað var á Dalvík? Það var á... Dalvík. Það var á Dalvík. Fótbrotnaði á miðju tímabili nær samt öllum keppnum. Já. Líka svipa meðan Gylfa. Hann var ennþá eitthvað middur í löppinu til Egilsstaði fyrra. Já. Þess að tróðara. Byrja aðgerð. Bara í byrjun tímabilsins. Já. Gat alltaf labbað en keppti samt á Akureyri. Auðvitað. Og vann það minni mig. Menn fara ekkert að láta smá skrámur stoppa sig, sko. Nei. En koma hérna upp brekkuna. Nei. Þarna sjáum við Alexander sem er 8. eins og er. Fyrsta tímabili hans stendur svo vel. Gömlum boxhanska eins og við köllum IQ-inn. Gylfi kominn með, látum okkur sjá. Átta sekúndur á Kristófer sem er í öðru sæti og hann er með sko besti tíminn hans Gylfa er 2 sekúndum hraðari en hjá Kristófer eða Finn sem að þeir eru báðir hérna með 54 á meðan Gylfi með 52 sekúndur. En Finnur er þarna ekki langt á eftir Kristófer ef við fáum myndavélina á þá 2 sem eru upp í, er að koma yfir Vúpsókaplanina. Eða drónin færi sig á næstu 2 fyrir aftan. Þarna sjáum við á. Hver er þetta Mikael sem er að koma með þeim inn í beyguna þarna? Finnur fer ytri, Kristófer fer innri. Sjáum hvað gerir í beygunni hérna. Það er sama, flott hjá Finni, hann er að passa sig að elta ekki. Aldrei sömu línu, svo verður maður að lesa hvar maður er að missa tíma og hvar maður er að græða tíma. Flott reis hjá Kristófer, hann er stöðugur á sleðanum. Fara hérna, sitt hvori línuna, hvort að ytri sé ennþá sneggri eins og hún var áðan. Soldið erfið innri beygjan hérna niður brekkuna.
En þarna kemur Kristófer í mark, hann er 11 sekúndum á eftir Gylfa og Finnur er 3 sekúndum á eftir Kristófer síðan. Þarna fer hann sniður þegar hann fara innri beina, ekki elta lappir inn í ytri. Aftur. Finnur er hrifinn af ytri beinu þarna, þá á hann innri og svo innri uppi aftur. Spurning hvort hann finni þennan næsta gír til þess að ná Kristófer. Eltir hann nú þarna í ytri beina, hann er greinilega búinn að sjá að hún er sneggri. En þeir eru búnir, þetta er komið. Það er búið að flagga það út. Þá er loka niðurstaðan, Gylfi fyrstur, Kristófer annar, Finnur þriðji, Gummi Turbo fjórði, Mikael fimmti, Úlfur sjötti, Benedikt sjöundi, Alexander áttundi og Bjartur níundi. Flott reis hjá strákunum. Það er alltaf gott reis ef allir koma heilir út á braut. Það er svona sem skiptir mestu máli. Já, það er enginn slasið sig. Já. Sjáið þarna síðastur kominn yfir endamarkið. Þá er sport að fá grænt á að leggja stað í Skónarhring. En þá er það í þessu sporthíti erum við að tala að það er Grímur, Tristan, Snæþór, Guðjón, Tómas Rapp, Hergill og Adam Máni sem að fara í sem sagt sporthít 1 round 2 og raða sér á línu í þeirri röð sem ég las það upp núna. Þannig fáum við replay af startinu hjá úlingaflokk. Mikael aðeins vítt, Gylfi alveg að knúsa innri sem að skilar hann hólskotinu. Og svo er hann bara svolítið búinn að kveðja. Bara farin í sumarfrí. Sjáum þarna að fara hægt niður brekkuna, skoða línurnar vel. Ef fáum skot í pittin hérna að fólk búið að raða sér á öll tæki sem að standa kjur og að tróðfylla jarðítuna af guggum og tróðar hann af köllmönnum. Hérna sjáum ég síðan niðurstöðnar úr híti 1 hjá Sport 1. Þetta eru þeir sömu áðan nema það vantar Elva Mána, Tómas Karl, þeir koma á eftir og Adam Pétursson. Svona voru niðurstöðurnar áðan. Þarna Parker er annar tróður, það er spurning hvort að hvað hann verður fljótur að fyllast að liði. Sýnist þeir vera að koma hérna flestir úr Skoðanarhringnum. Gera sig þá klára að raða sér á ráslínu sem er Grímur fyrstur. Kemur hann og velur sér hlið. Og hann ætlar að taka innstu línu. Og Tristan Árni þar á eftir við hliðin á honum.
Svo er það Snæþór. En þetta er sem sagt random raðað hjá sportflokknum. Það er engin stig sem að ráða hér. Ekki fyrir í finalinu, sem sagt þriðju umferð. Þannig að það er bara talvan sem að velur nöfn og raðar þeim í röð, sem er svo skipt í tvennt. Sjáum þetta, Hergil detta af sleðanum. Þá eru þeir komnir. Það vantar aftur Adam á ráslínu. Hann fer í seinna hólinu þar sem hann er á landslega frá Hergil. Þar sem að sleðin hans klikkaði í æfingum. Snæþór aftur eitthvað aðeins að klikka á takkanum á pípuhittaranum og leggur óvart af stað, en það er ekkert mál. Hann hefur tíma til þess að snúa við og koma sér aftur fyrir. Sem hann gerir þarna fagmannlega. Jonni hoppandi á sleðanum, koma honum niður. En það eru 15 sekúndur. Og það eru 5 sekúndur. Og grænt. Tristan sýnist mér taka þetta. Já, fyrstur yfir pallinn, en hver er þetta sem er utan á honum hana? Þetta er hann Grímur sýnist Þetta er Grímur á endarhraða upp brekkuna, já. Tekur innri beina hana. Ég myndi segja að Grímur væri svolítið underdog, sko, því að hann leynir á sér. Hann nefnilega leynir á sér, sko. Hann er þrusu góður keyrari þegar hann nennir, sko. Þegar hann dettur í gírinn. Já. En Tristan kemst utan á hana fyrir brekkuna. Koma hann að bara sitt hverju lína. Grímur með innri línuna. En það er ekki nóg. Tristan er ennþá fyrstur. Og Tómas Rafn kominn fram úr Grím. Yfir endamarkið allana, jú. Og hann, sjáum hvað gerist í beygjunni uppi. Hvort hann ná að halda þessu. Já, Tómas nær að halda öðru sætinu. Þannig að þetta er Tristan fyrstur, Tómas Rafn annar og Grímur þriðji. Tómas elti Tristan í gegnum beygina þarna. Skipta þeir. Það má sem sagt skipta þarna, en það má ekki skipta í uppbrekkunni. Það er svona tvískipt lína. Þú mátt ekki fara innri. Annars er refsistig. Já. Það er sama með niðurbrekkuna. Ef þú ferð ytri uppi, þá ferðu ytri niðri. Tómas er þarna 1,5 sekúndu á eftir Tristani. Tristan er búinn að fara mikið fram á þessum vetri og er þriðji til Íslandsmeistara. Nei, Tristan er 50, afsakið. 50 til Íslandsmeistara. Tómas Rafn er annar til Íslandsmeistara. Tristan er með svo sem fína línu hérna og leiðir þetta eins og er. Góð ryþmi í gegnum úpsana og yfir endapallinn.
Staðan er svolítið óbreytt. Sjáum hver tímamunurinn er á þeim þegar þeir komið yfir endamarkið hérna. Sýnist Tristan verið búinn að auka bilið aðeins á annarsæti. Já, hann er komið 2,5 sekúndu á annarsæti Tristan með hraðasta hringinn 53 sekúndur. Bara hérna upp brekkuna. Tristan búinn að keyra vel, stöðugur. Bara búinn að finna sér góða línu sem hann heldur. Sem virkar. Kemur hérna yfir Upsana og er að fara að leggja af stað í síðasta hring. Líka eins gott að Tristan gangi vel í keppninni því hann er að sleppa skóla til þess að vera hérna. Já, svo er það. Það er ekkert grín að fá frí í skólanum og fara svo að standa sig illa, sko. Það er nefnilega þannig, ég held að hann fékk eins ekki frí, ég held að hann sé að falla út af þessu. Nei, nei. Það er það sem ég frétti. Hann er að falla fyrst hann sé að sleppa skólanum til þess að keppa hérna á 2 daga í röð. Eða hvort hann sleppi morgundeginum. Svona er... Menn eru með mismikla ástríðu fyrir sportinu. Og Tristan tekur þessu alvarlega. Enda búinn að vera að skila sér ofarlega í síðustu keppnum og stendur sig vel. En hér kemur hann. Klárar fyrstur. Eins og höfðingi. Eins og höfðingi, flottur akstur hjá honum. Tómas hérna 3,5 á eftir í öðru sæti. Svo raðast þetta. Sjáum það koma hérna yfir endamarkið. Hergill, svo Grímur þar á eftir. Hergill hefur náð fram úr Grím. Flottur. Honum er einnig búinn að fara mikið fram. Já, ég held að þetta sé hvað, 5 ára hans? Já, hann tók held ég hann tók ekki allt tímabilið í fyrra, hann tók einhverja keppnir, skilst mér. Já, í byrjandaflokki. Já, og kemur núna upp í sportflokkinu og stendur eins og hetja. Já. En svo er það Guðjón í 5. sæti og þá Snæþór í því 7. Þá eru þeir allir komnir út úr braut og þá býður Sport 2 eftir að vera veifað grænt á skoðunarhring. Spurning hvað þið verið að gera, eitthvað verið að skoða brautina. Það er ægilega heitt hérna inni hjá okkur, ég er komin úr skónum og... Hergill er ákveðið að fara nei, við erum með replay hérna. Á startinu. Sjáum við hérna Tómas snöggur á ljósinu en utalega og Tristan með innri lokar svolítið á Tómas hérna en svo er það Grímur sem tekur bara og knúsar alveg innstu línuna og heldur henni svo bara í hvínandi botni. Tekur nær 1. sætinu þarna í byrjun. En þá leggur Sport 2 á stað skoðunarhringinn sinn. Menn er að hendi brandara hérna bak við tjöldin, hægri vinstri. Ég var að fá myndavélina hérna, nei við fáum þarna uppröðuna á Sport 2 áðan. Þarna, það var Skírnir sem var fyrstur áðan. Ef við berum saman með áðan að Tristan var 3. áðan, fyrstur núna. Og
Hergill var sjöundi áðan og þriðji núna. Svo er það Tómas Rapp sem var annar áðan, sem var annar aftur núna. Hann er consistent. Snæþór var fjórði áðan, sjötti núna. Já. En sjáum við fallega pittinn. Fólk búið að raða sér svoleiðis á jarðrituna. Snýst allt að fá besta sæti hér. Þannig held ég verið að sýna aðalgellur Ólafsfjarðar. Já, er það svoleiðis? Ég held það. Þú vilt meina það? Já. Já. Það er, já. Já, já. Þarna sjáum við þá vera að gera sig klára að raða sér ráslínu. Þetta er Tómas fyrstur að velja. Svo Elva Máni. Svo er þetta, sjáum hann að prófflokkurinn byrjar að bíða. Eru þarna tveir hlið við hlið, eins kitt í sama liði og Einar með þeim. En svo er það Adam sem að þriðji að velja og Skírnir þar á eftir. Þeir eru ekkert að flækja þetta er bara frá einstöðu og út. Svo er það Jón Sigþór, síðast en ekki síst Daniel. Hann ætlar í Ytri. ystu línu. Hann ætlar greinilega bara að vera fyrstur og kötta á alla. Já, hann er ekkert að flækja þetta. Bara bannað að sofa á ljósinu og skilja það síðan eftir. Já. Þetta er fyrsta árið hjá Daniel í sportflokki. Hann var í unglingaflokki í fyrra. Þannig að... Og þá hendir Ásgeir í 1 mínútu. Og þannig bætti sér inn á milli hjá Danna. Já, þetta er Adam sem átti að vera áðan en er á lánslega frá Hergill. Já. Þannig að kemur hér með seinna hítinu. Þá eru pípahittararnir komnir alveg á milljón. Elvar líka nýkominn frá Bandaríkjunum, spyrir hvort hann lærið eitthvað. Já, Bara að annað horfa. gift í ár sem að fyrir út og horfa í keppni. Já. En það eru 15 sekúndur. Og það eru 5. Það er komið grænt á strákana, það er Tómas Karl. Það Nei, er aðeins ítalega hann og Elvar eru jafnir yfir fyrsta pallinn. En það er Elva Máni sem að nær innri beini. Skírnir var þriðji við pallinn, fer ytri. Sjáum hvernig það skilar honum. Jú, ytri aftur. Núna þarf hann Elva bara að halda þessu, hann á að pínu til að vera í fyrsta og detta. Hann hefur svolítið verið að vinna með þá formúlu, já, vissulega. En búinn að standa sér þrusu vel í vetur. Og leiðir núna þetta hít eins og er. Á gamla sleðanum mínum. Á gamla sleðanum þínum, já. Það er svoleiðis, semst 25 sleðanum. 25 sleðanum. Hann var á links. Hann var á links. Þetta er núna orðin einhver blanda hjá honum. Já. Það er rauða nefið sem við sjáum á sleðanum. Það er af eldingunum. Já. Eftir McQueen linksanum hans. Hjá Ella Eldingu. En hann leiðir og var með 1 sekúndu á Tómas þegar þeir komið yfir endamarkið. En Tómas er að sækja svolítið á hann núna.
Sjáum hann að stekkur stórt. Þrefalt fyrir endapallinn. Maður er búinn að sjá, menn eru búin að vera að lenda í smá vesenni með að tímasetja endapallinn. Upp á að lenda almennilega ofan í lendingunni og vera rétt staðsettir fyrir beygjuna. Sumir eru búin að vera að keyra mitt á milli og það lenda þér út fyrir. En flottur ryþmi þarna fyrir innri beygjuna. Ég held að hann heyri örugglega alveg í Tómasi fyrir aftan sig, sko. Já. Spurning hvernig það fyrir taugarnar á honum. Það verður að passa í yfirkeyringi. Þetta er svolítið tricky partur hann er svolítið grafinn, en Tómas er með línu þarna, alveg yst. En svo svarar Elli fyrir það á leiðinni niður og græðir aftur aðeins tíma. Það er ennþá sekúnda á milli þeirra þegar þeir komið yfir endapallinn og Skírnir er þarna í 3. sæti þægilegur með 9 sekúndur á 4. sæti og er 5 sekúndum eftir Tómasi. En svo getur náttúrulega allt breyst bara á augnabliki. Tómas er pínu að ná að draga Ella í beygjunum. Já. Mér. Það er svolítið, hann verður að finna gjöfina í beygjunum hann Elli. Hún er líka tricky hægri beygjan niður brekkunar, þar sem að flest reis eru vinstri beygjur. Að þá getur verið svolítið tricky þegar það er hent inn svona hægri beygju. Þá eru menn farnir að setja hendina undir stýrið til þess að ná í inngjöfina og svona. En þarna sækir Tómas svolítið duglega á hann, fara sitt hvora línu þarna. Sjáum hvort að Elli ná að loka á hann í innri beygjunni. Já, hann á innri beygjuna, en núna getur allt gerst. Tómas var 0,6 sekúndum á eftir honum yfir endamarkið. Eltir hann þarna í innri beygjuna og þeir fara sömu línu upp yfir. Ég held að Elli sé orðinn pínu þreyttur. Hann kom að sunnan í gær, var í Bandaríkjunum. Já, svolítið langt ferðalag. Lítil hvíld. Já, og sögur segja að hann og Gabriel Arnar áttu heima á McDonald's. Já, þeir hafa byrjað að karblóta bara viku fyrir mót. Já. Ok. En hann nær að skila sig frá honum hérna aðeins á meðan þeir leggja stað í síðasta hring. Mér fannst Tómas detta hana frá innri yfir í ytri, þannig að Elli er komið með smá forskot síns mér. Aðeins klúður, já. Aðeins klúður í beygjunni þarna. Þetta er dýrt þar sem hann var farinn að sækja svolítið duglega á hann, en þetta er ekki búið. Hann verður ennþá að halda bara sínu reysi og klára annar. Flottur akstur. Ná var hann helvíti grafinn hann uppi. Já. Núna er það bara að landa þessu. Já. Þessi maður hefur komið í mark og fyrstur og dottið. Já, á Dalvík. Já, það voru einhverjir aðeins stælar í honum. Fagnaði með inngjafarhendinni og setti sleðan bara í frontflip. Já. En hann hefur lært það því. Já. Hér sjáum við, þetta er Jón Sigþór og Hergill sem eru hérna. Nei, er ég að rugla þessu saman hérna? Þetta hefur verið Adam og Hergill. Við sjáum hann að Daniel vera á leiðinni yfir endamarkið, Adam þar á eftir og svo Hergill að reka lestina. En þá eru þeir allir komnir í mark, heilir að húfi og gerir próflokkurinn sig kláran í að fara í skoðunarhring. Fáum replay af startinu hérna. Sjáum Tómasson að fer svolítið vítt, lokar aðeins á Skírni og Elvar knúsar runnan hérna í innri beygjunni og
það skilar honum fyrsta sæti sem hann heldur í gegnum allt reysið, flottur akstur. En þá loka niðurstaðan, Elvar fyrstur, Tómas Karl annar, Skírnir þriðji, Jón Sigþór fjórði, Daniel fimmti, Adam sjötti og Hergill sjöundi. Eða, núna ég að fara með lygi, Hergill var náttúrulega áðan, þetta Adam sem á sleðanum hjá Hergill. Adam Máni Flatlendingur klárar sjöundi. Ég sýnist Adam vera inn í brautina að leita að drullusóknum sínum. Já. En hann er hérna bara á... Hann er fundinn á fyrsta palli. Á fyrsta palli. Blottir flaggararnir hérna. Passa upp á dótið sem að menn er að missa í brautina. Já. En hér sjáum við röðnina á Heat 1 aðan. Það var Árni fyrstur, Alex annar, Jónas þriðji, Einar fjórði, Sigurður fimmti, Sigurður Kristófer sjötti, Birgir Ingvar sjöundi, Bergsveinn áttundi, Ívar níundi og Frímann tíundi. Hvort að Frímann sé búinn að laga sleða sinn frá því áðan kemur í ljós, en þeir raða sér allan í þessari röð upp á ráslínu. Er þetta ekki Frímann hann út í... Sýnist við sjá Frímann hann aftastur, jú. Já. Þeir eru náttúrulega með Mekka að utan. Já, það er rétt. Þeir eru með Bandaríkjaman að skrúa í sleðanum sínum. Brad Tatro, General Manager hjá 1-3 Racing úti, sem eru með Hunter Patnott sem keppir í Pro-flokki og Jeremy sem er í Pro-light. Svo skils mér að Malene Couture, margfaldur meistari í kvennaflokkinum úti, sé í liðinu þeirra en hún er ólétt, þannig að hún var ekki með í ár. Er hún ólétt? Hún er ólétt. Shit, ég vissi það ekki. Þannig að það er aðeins reynsla hjá honum í að skrúa í snjósliðum, held ég. En við sjáum tróðarinn er aðeins í brautinni. Ef við fáum skotaði að laga svona kaplana sem maður má telja að vera orðin hættulegir. Eða þarna við endapallinn. Aðeins að fara yfir lendinguna og uppstökkið. Það er ekkert grín þegar að pallarnir eru orðnir svona stórir og grafnir. Að maður verður að finna línuna frá á milli þess að hafa þetta erfitt og hafa þetta hættulegt. Og þeir eru með mikla reynslu í því, tróðaramennirnir. Fáum drónan kannski á gráa tróðarann við framrúðuna. Mér sýnist vera farþegi af dýrari tegundinni í farþegasætinu á tróðaranum. Ef við náum að sjá þetta hérna á myndavélinni. Hvað með minnir að hundarnir heita Bóli og Tarsan. Bóli og Tarsan fá að fljóta með í tróðaranum hana. Já. Þarna er allir teknir með. Enginn skilinn út undan. Ég held að, sko, ef ég þyrfti að giska á klukkutímana sem að Helgi Reynir er búinn að eyða í tróðara, bæði fyrir keppnisbrautir og síðan æfingabrautina sem að þeir eru með upp á Kleifum, að þá er það örugglega svona, já, ég veit ekki eins og hvaða tölu ég ætti að setja á það. Hvað heldur þú, Gabi? Hvað Helgi Reynir er búinn að setja marga tíma í tróðaranum? Já. Hann er örugglega kominn í yfir... Erum við að setja 10.000 á þetta? Já, við erum að tala um yfir ævina, sko. Já, yfir ævina? Jú, ætli það ekki. Hann er í sína kvölds og nætur. Já, ég held að sé ekkert galið. Það er örugglega 2.000 bara á þessu vetri, sko. Já. Kom hérna á
miðvikudaginn, þá var hann einmitt hérna eitthvað í einhverju jarðvítu Já, að íta í brautinni. það svoleiðis sko. Þá leggur Pro af stað í skoðunarhringinn. Mikill hávaði sem fylgir þessum flokk. Allir með kúta og læti og svona. Og við heyrum ekki í hvorum öðrum og... Nei. Það er ekkert þægilegt að vera við hliðina á þessu þegar þetta stekkur við hliðina á þessu. Nei. Bumbuflokkurinn alveg sinni sér. Bumbuflokkurinn byrjar kl. 3 í dag. Við klárum sem sagt. Í dag það bara flokkarnir til Íslandsmeistara sem eru Sport, Pro, unglingar, kvenna, unglingar, karla og konuflokkurinn. Svo á morgun það þá bætist við byrjendaflokkur og Pro plus 30, sem sagt 30 ára og eldri. Og þetta keyrt svona til þess að hafa tíma fyrir bumbuflokkinn í dag sem til styrktar Úlfars sem í Svíþjóð núna með fjölskyldunni sinni í krabbameinsmeðferð, 6 ára. Þannig að þetta allur ágóði af bumbusleðakeppninni fer til styrktar hans og hans fjölskyldu. Og mér skilst að það sé hægt að múta dómnefndinni. Já. Þú getur borgað aðeins auka til þess að fá að byrja fyrr eða... Og svo erum við með Lynx snjósleða á uppboði til styrktar Úlfars sem hægt að bjóða í hérna á svæðinu að gera að fara og setja góða upphæð í hennan frábæra vélsleða. En þeir eru að vera búnir að raða sér á ráslínu hérna. Látum okkur sjá, þetta Árni, Alex, ef við lesum þetta frá sem sagt hægri eða vinstri á skjánum, þá þetta Árni, Alex, Jonni, Einar, Siggi, Sigurður Kristófer, Birgir Ingva, Bergsveinn, Ívar að koma þarna og svo vantar, nei, hann þarna að gera sig kláran.
kemur þarna Frímann. En ef við tölum aðeins meir sleðan sem á uppboðið, þá þetta 1999 Lynx 500 Enduro G-típa sem Villa Dan kaupir nýjan og keppir á sínum tíma. Segir hérna, fannst í garðinum hjá Höllu og Kela í Mosó og búið að taka í gegn. Hreins upp í blöndungum, bólstra sætið og fleira til að koma í gang. Þessi sleði verður á bumbusleðasýningu sem verður á Ólafsfirði í dag til styrktar Úlfari, 6 ára sleðagutta sem í krabbameinsmeðferð núna í Svíþjóð með forundri sínum. Við viljum hjálpa eins og hægt því þessi sleði falur til hæstbjóðanda og fer allur peningur til Úlfars og fjölskyldu. Þetta sjúklega vel gert hjá Lexa. Hann með virkilega gott hjarta þessi maður. Þannig að ef þið á svæðinu, bjóðið í sleðan. Ef þið ekki á svæðinu, komið á svæðið og bjóðið í sleðan eða sendið skilaboð á Alexander Lexi Kárásson. Þarna eitthvað vesen hjá honum Alexi, sýnist mér. Já, Alex veifar þarna höndum og þá fer í gang 2 mínútur sem hann hefur til þess að koma sleðanum sínum í lag, annars leggja þær á stað án hans. Já, 2 mínútur í dekktíma. Þannig að núna spurning hvað ætla að gera, skiptum sleða, laga, þetta svona, ef ég þyrfti að skjóta á hvað þetta væri þá það rítvellar. Þeir eiga til að skemmast við að vera á pípuhitranum og þá étur loftintakið rítvellana eða hvað, já. Setur þarna í gang. Þetta ekki það sem að hann þarf að halda núna, held ég, upp á stressið. Þetta ekki hérna, sem að segja á góðri ensku, ideal núna. En hann hefur ennþá tíma. Það sennilega verið að sækja sleða fyrir hann. Sér bara spurningin hvaða sleða hann fær. Já. En hann má leggja af stað á eftir þeim ef hann fær sleða. Sjáum þarna ef að dróninn bakkar aðeins að Einar að koma á sleðanum þarna brunandi frá barnabrautinni, kemur hérna fyrir framann kleifabodið. Þetta sleðin hjá Tristan. Þetta sleðin hjá Tristani, það ekkert nema Polaris í búið hér og með time to spare, þannig að þarna fyrir mínútan aftur í gang, fagmannlega gert. Sjáðu Jonna þarna, gefa honum klestan. Það allir vinir þangað til að ljósið verður grænt. Þá þeir óvinir í svona 7 mínútur. Já. Og svo aftur vinir. Það eru 5 sekúndur. Og grænt. Og þetta Jonni á innri en Árni var fyrstur. Bíddu. Þetta Biggi. Ég hef mistað þessu. Biggi lendur eitthvað illa í þarna í brekkunni. Við fáum replay á þessu eftir. Þetta náðist á myndavél, en þetta Árni sem fyrstur og Alex fer fram úr en með innri línuna, ytri sneggri, stökkva stórt maður, já. Þarna eru við komin með alveg hraða, sko.
Þarna einhver... Jonni út úr beygju aftur. Sýndist mér. Sama stað og áðan. Eins og við erum búin að vera að tala þetta svolítið tricky að hitta í beygina. Það ekki mikill tími til þess að hugsa eftir að lendir eftir stökkpallinu endamarki, en Alex kominn fram úr Árna og þá fyrstur eins og Árni eltir hann í innri beyginni. Vel gert hjá Alex á sleða sem hann kannski ekki endilega vanur. Já, það ekkert grín að fara á landslega með allt öðruvísi fjöðrum, stilli fjöðrum og það svolítið eftir akstursbíl og því sem þér finnst þægilegt. Þannig að hvað kom fyrir Árna? Árni hefur stokkið einhvern veginn út fyrir. Þannig að það hafi farið út úr beyginu upp frá. Jæja, hér allt að gerast sko. Alex með svolítið þægilegt forskot í fyrsta sæti. Við fáum myndavélina á annað og þriðja sæti og fjórða með því, þá eru þeir Frímann annar, Einar þriðji og Siggi Bjarnar fjórði, allir á sömu 2 sekúndunum. Þarna sjáum við á. Þetta Frímann sem fremstur af þeim og látum okkur sjá. Þetta þarna, Einar kominn fram úr Frímanni, fremstur núna og Árni, Árni var kominn í 5. sæti, hann með þeim í þessu pakki þarna, kominn fram úr Frímanni, þeir eru allir komið fram úr Frímanni. Sjáum hvað gerist núna, frændurnir Árni og Siggi að reyna komast fram úr hver öðrum og Einari á sama tíma. Einar með fínt forskot niður brekkuna þarna. Þannig sjáum við Alex enda með þægilegt forskot, hann með 11 sekúndur á annarsætið, síðast hann komið yfir endamarkið. Árni skiptir línu, hann þarf ekki eftir að fara enda sinn. Stekkur stórt þarna Siggi. Alex með 13 sekúndur á Einar sem fremstur af þessum 3 þarna og Árni að reyna að ná honum og Siggi svo þar á eftir. Alex á leiðinni í síðustu 2 hringina. Sjáum Árni, Árni búinn að finna góða línu í innri. Hann hefur 2 hringi til að reyna að ná Einari, hvort það komi núna. Þrefalt þarna, sýndist hann lemd upp á. Alex var hann að byrja að hringa, bygga þarna sem að lendi smá illið í startinu. Koma hann niður brekkuna, bara sitt hvora línuna. Var Árni kominn fram úr? Já, þeir eru þarna hlið við hlið í beyginu fyrir uppbrekkuna. Sjáum að þarna, Árni á undan og á innri beygina og kominn fram úr. Hvort að Einar ná að svara fyrir sig með 1 hring eftir.
Eða hvort að Árni skilja hann bara svolítið eftir núna. Flottur akstur hjá Alexi, þrusu vel gert á lánslega þarna. Hann er búinn að setja hraðasta hringinn 48 sekúndur en Alex. Er ekki frá því að það sé hraðasti hringur dagsins. Einar reynir þarna að fara aðra línu en Árni skiptir svo yfir í innrið þarna og Siggi fær hann að sækja á Einar. Það eru 2 beygir eftir þangað til þetta er búið. Hvort að Siggi nái þriðasætinu, fer í innri, tekur sömu línu á frendi sinn. Núna er bara að halda þessu. Sjáum hana Árni annar og þetta var, held ég, þetta var Siggi þriði. Siggi nær Einari á síðasta hring með 0,5 sekúndur í mun. Vá. Ég vel gert í Árna að vinna sér svona vel upp. Já, og það. Var Hvort hann hafi farið úr sjötta Já, sjötta. aftur upp í annað. En það eru loka niðurstöður. Alex fyrstur, Árni annar, Siggi Bjarnar þriðji, Einar Sig fjórði, Frímann fimmti, Ívar sjötti, Bergsveinn sjöundi, Jonni áttundi, Sigurður Kristófer níundi og Birgir Ingvar tíundi. En fáum replay af startinu hérna, reynum að sjá hvað kom fyrir Bigga. Sjáum, Biggi er þarna þriðji yrstur og köttar í innri. Nei. Þarna mistum við aðeins af þessu. Fáum að sjá þetta aftur hérna. Sjáum Bigga næst aftastur hérna. Fyrir innan. Nei, Ívar lendir á honum. Ívar lendir á skúffunni hjá Birgi, hvort hann hafi sloppið. Já, hann lítur út fyrir að tiltölulega heill þarna þegar hann fer aftur á sleðan, en leiðilegt þegar svona gerist. En partur af þessu líka víst. Jú. En þá erum við að fara í 30 mínútna pásu og setjum tróðarana í brautina og komum svo aftur klukkan, látum okkur sjá. Við ætlum að vera mættir aftur klukkan 2 fyrir Sport B Final. Herðu, það er víst aðeins seinkun, þannig að við erum að stefna á að vera hérna svona 20 til 25 mínútur yfir 2. Það er bara tróðarar í braut og svo fer reysið aftur í gang.
Jæja, hér er ég komin með Alex í viðtal. Hvað segir, ertu búinn að komast að því hvað klikkaði við sleðan? Já, ég var á línu, var á pípuhittarunum, horfði á Ingvar Barkan. Já. Hann var bara allur rifinn og tættur. Já. Þannig ég er ekki að fara að keyra hít og láta þetta slitna. Og hvernig var stressið þegar þú varst að bíða þarna? Það var rosa hafði þið náði í sleða? Síðan líka koma bara þá voru 15 sekúndur í start og ég var bara... Já, það hefur verið svolítið stressandi. Já, það var pínu stress. En hvernig var sleðin? Ég meina þú varst fyrstur. Hann virkaði vel hjá honum, sko. Það breytti ekki neinu að vera á sleða eða neitt? Ég var smástund að venjast fjöðurinni og svona. Já. En hann virkaði vel hjá Tristan. Já, ég skilaði þér allan að góðum árangri. En hérna, segðu mér aðeins, þú ert núna búinn að vera úti í allan vetur. Hvernig er sú upplifun búinn að vera? Það er búið að vera ævintýri og lærdómsríkt. Það er bara, það er alveg gæjar hana. Já. En já, við eigum allt í það. Já, þú ert alveg búinn að sýna fram á það líka. Hvar endaðirðu eftir tímabilið? Ég endaði 7. sæti. Já. Við vorum svona 4., 5., 6. vorum frekar jafnir. Já. Það út er á síðustu keppni. Sem er náttúrulega bara geggjaður árangur. Og ætlar út aftur næsta vetur? Já, bara sjá til. Já, sjá til. Ég veit það ekki alveg. Já. Það er ekki ódýrt. Nei, vona að fá mig einhver boð. Já. Það er geðveikt. Herru, takk kærlega fyrir og gangið vel eftir. Yes. Sjáumst.
Jæja, þá eru tróðararnir að tínast út úr brautinni. Við ætlum að lesa upp styrktaraðilina hérna sem að sjá til þess að sé hægt að halda svona flott mót og bjóða upp á live útsendingu. Það er Árni Helgason og svo er það Bás Vélalega, BB Byggingar, Berg EHF, Bíla.inn, Bjössi EHF, Finnur EHF, Helier Iceland, Hvammur Fasteignasala, Hvandalir Lodge, Höllin Ólafsfirði, Yngvi Óskarsson EHF, Icecat, Steypustöðin á Dalvík, Siglufjarðarapotek, Lynx, Malbikun Akureyrar, Múlatindur Bifreiðaverkstæðin, Sjóá, svo erum við með Skítu, Smárin Vélaverktaki, Essex North, Team Kleifar, Vélasmiðjan Ólafsfjarðar, Vélsleðafélagi Ólafsfjarðar, Vélvirki EHF, Víkurkaup og það var að klárt. Þakka ykkur kærlega fyrir stuðninginn. Það er rétt verið að klára eina beygju sýnist mér og startið. Þeir eru að koma sér fyrir flaggararnir hérna. Blessa. Alveg það. Við kannski reynum núna að fylgjast með kommentunum á YouTube líka. Getum við svarað því. Það er hérna spurt hvort það sé hægt að finna dagskrána einhvers staðar. Það er hérna á Facebook hjá Snowcross Iceland. Þar er búið að posta dagskráni. Við erum svona cirka hálftíma á eftir áætlun. Við reynum okkar best að halda réttir í dagskrá. En það er ekki alltaf hægt. En hér er allir að gera sitt besta. Björgunarsveitin að koma sér fyrir hérna klár ef að einhver skildi slasa sig. En annars er næst Sport B að fara á stað og það er sem sagt búið að raða því upp eftir stigum af fyrri tveim hítunum og þar eru þeir Elva Máni og Tómas Karl með jafnmörg stig sem sagt 19, þeir fóru fyrsti annar þarna sjáum við dagskrána á skjánum. Já, við erum svona 30 mínútum á eftir þessari dagskrá. En svo eru þeir þrír með 18 stig, Tristan Árni, Tómas Rafn og Skírnir Daði. Svo er það Hergill og Grímur sem eru með síðustu 2 sætin inn í A-final. En þá fara í B-final Jón Sigþór, Guðjón, Snæþór, Daniel Orri, Adam Péturs og Adam Máni. Og efstu tveir þaðan fá að starta fyrir aftan í A-finalinu og A-final gefur stig eins og Triple Crown Heat sem sagt. Þeir eru búin að vera að keppa núna með 10, 9, 8, 7, 6 fyrir Heat en A-finali er 25 fyrir fyrsta, 23 fyrir annað sæti, 21 fyrir þriðja sæti og svo 19, 18, 17. Þannig að það er 25 fyrir fyrsta, 22 fyrir annað, 20 fyrir þriðja, 18, 17, 16, 15. En þú færð fleiri stig fyrir að vera síðastur í A-final heldur en fyrstur í B-final. Þannig að þótt þú mætir bara á ráslínu og tekur startið að þá færðu samt fleiri stig fyrir að mæta heldur en að vera fyrstur í B-final. Þannig er það. Bróðurinn rétt að klára síðustu beygju hérna upp í brekkunni.
Þeir sem að eru heim í stofu, ef þið eru með spurningar þá hendið þeim í kommentum á liveið hérna. Við fylgjumst með og reynum að svara eftir bestu getu. Sé hérna Adam Peterson, Kyle Palin showing support from the USA. The track looks awesome, Kyle. You should just fly to Iceland and come race tomorrow. Hoppar þetta sinni bara hérna. Já, þetta kemur efst þegar þetta fer í gang. Smá hérna. Það minna á að það voru fleiri að koma inn í livestreamið að þá erum við svona rúmlega hálftíma á eftir þessari áætlun, þannig að næst er Sport B Final eftir þetta. Jæja, þá fer Sport B skoðunarhringirinn. Skoða nýtróðnu brautina hérna.
Jæja. Þá er þessi skoðunarringur að verða búinn. Bara er að raða sér á ráslínu. Fyrsta val er Jón Sigþór. Raða sér þarna á ráslínu. Og svo er það Guðjón Guðmundsson 999 sem að raða sér við hliðina á honum á sleða sem er merktur 888 sem að Viktor liðsfélagi hans á. Sko, það er svo sterk sólin hérna á Ólafsfirði að ég er eiginlega að kafna hérna inni, sko. Og maður sér valla á skjáinn. Já, það er bara 10 af 10 veðrið hérna á Ólafsfirði, eins og alltaf, svo sem. En hérna sjáum við listan, hvernig þeir eru að fara að ræða sér upp á ráslínu. Ef við lesum þetta frá já, býta, það komið mínúta. Bara allir á pípuhittaran, sjáu þarna Snæþór með innstilínu, svo er það Jón Sigþór, svo er það Guðjón, svo er það Adam Péturs, Daniel Orri og Adam Máni. Smá klikk hjá Danieli, hann verður að drífa sig ef hann ætlar að fara hringinn. Það eru komnar 15 sekúndur. Daniel nær að koma sér fyrir. Það eru 5 sekúndur. Græn. Og þetta er Jón Sigþór með holuskotið. Og Guðjón kemur hana hver nær innri beini. Guðjón lokaði þarna á Jón Sigþór og er fremstur. Snæþór eltir hann í innri línuna. Sjá Guðjón, hann er svo grjótharður að hann er ekki sem með handahlífar á sleðanum. Hann veit bara að hann ætlar að vera fyrstur. Að ekki fá neitt snjó á sig. Já, það er ekkert verið að flækja þetta. Þetta er svona ákveð motivation kannski til þess að vera fyrstur. Keyra með engar handahlífar. Já. Annars er hann bara geggjur saga þegar hann kemur síðan aftur heim til sína og lendi í svo klikkaða slag og það er hægt að sjá hinga. Nei, djók, hérna, menn er ekki slást hér. Heisar aðeins döbbulið hana, stekkur lágt á endapallinum. Guðjón fór held ég, hann fór allavega einu sinni út úr þessari beygju í æfingum. Hvort hann hægi eitthvað á sér, örugglega ekki. En hann leiðir þetta ennþá eins og er Guðjón. Er sekúndu undan Snæþóri þegar er komið yfir endamarkið hérna áðan. En Snæþór er í baráttu við Jón Sigþór, nær að halda honum fyrir aftan sig. Fara allir í ytri, hún er sneggri þegar að þangað til hún finnur ryþmann í innri beginni að þá er ytri sneggri. Það er búið að sýna sig svolítið. Guðjón er smá að keysa þarna seinni stökkið. En hann er komið með þægileg forskot. Eða þægilegt, hann er 1 sekúndu á undan Snæþóri. Snæþór sýnist mér vera að sækja á hann. Hann fer svolítið utalega í þessari innri beygju Guðjón þarna. En svo er þetta svolítið skipt. Það er sums staðar það sem að Snæþór er að sækja og
sumstaðar þar sem að Guðjón nær að breikka bilið. Bara aftur þarna í ytri, en Jón Sigþór pröfar innri línuna. Núna Guðjón aðeins, en hann er ekki að fara að láta hann hafa þetta frítt, sko. Ég veit það alveg. Þarna, já, bara á jólagjöfinni alla leið upp yfir. En Snæþór hefur betur og fer fram úr. Og tekur innri línuna bara. Núna er Guðjón pottþétt til í að hafa handarhlífar á sleðanum. Sjáum þegar þeir koma yfir endamarkið hérna. Þegar munurinn er á þeim. Núna kemur Snæþór yfir og Guðjón hann er komin 2 sekúndum á undan Guðjóni og þeir eru að fara í síðasta hring eftir þetta. Komið með fínasta forskot þarna, en Jón Sigþór er nú bara 1,5 sekúndu eftir Guðjóni. Hvort hann sé búinn að, já, komin, farin að sækja á hann þarna. En eltir hann upp brekkuna. Hann hefur 1 hring til viðbótar til þess að reyna að ná honum. Sjáum hvort þeir fari sitt hvora línuna niður brekkuna hérna. Nei, hann eltir hann. Nú var Snæþór bara að halda sér á sleðanum. Komið sér heill í mark. En þeir eru þarna, Guðjón og Jón Sigþór, að berjast hver fær að fara upp í A-final. Sækja í sér auka stig. Það var sekúndu munur á þeim yfir endamarkið. Fyrir þennan síðasta hring. Guðjón er ennþá á undan. Jón Sigþór pröfar aðra línu. Sýnist Guðjón vera orðinn smá þreyttur, en það er nú bara hálfur hringur eftir, ekki einu sinni það. Það er bara að halda þessu núna. Hér sjáum við Snæþór kom í mark. Svo er það Guðjón og Jón Sigþór þar á eftir. Og Daniel síðan eftir honum Jón Sigþóri. Þá eru loka niðurstöðurnar. Snæþór, Guðjón. Maður sjá. Það var Snæþór fyrstur, Guðjón annar, þeir fara þá upp í A-final og svo er það Jón Sigþór, Daniel, Adam Máni og Adam Péturs. Það eru leikmannaskipti hérna eins og staðan er núna. Við erum að skipta út Gabba fyrir Arnór Reyr Kúrika. Já. Arnór er eitthvað stressaður hérna. Hér sjáum við niðurstöðuna á skjánum. Snæþór, Guðjón, Jón Sigþór, Daniel Orri, Adam Máni og Adam Péturs. Jæja, Arnór. Hvað segir þú gott? Góðan daginn, kæru landsmenn. Já.
hress og kátir bara. Allt upp á 10. Er það ekki? Jú, sólskín í heiði og hafið er blátt. Þetta Já. er allt eins og við viljum hafa þetta. Þú ert nú Dalvíkumaður. Er veðrið líka alltaf svona gott á Dalvík, eða? Það er svona 2-3 gráðum heitar en Já. yfirleitt er þetta svipað. Kemur henni inn í mynd. Já. Ég sjáu þetta fallega andlit. Ég er nú til bíómyndakollur, ég næ ekki til upp í myndaðalina. Hérna sjáu þið kallana. En þá er það næst úlingaflokkur kvenna og kvennaflokkur held ég, sem að var að klára skoðunarhringinn hérna. Er að fara að leggja af stað. Þær raða sér upp á ráslínu eftir niðurstöðum úr öðru híti. Sem að er þá fyrst Bergrún, eða Bobby. Svo Íris Ósk og það er á eftir Emilía Rán. Það er alltaf allar að vinna það ekki, þetta er bara eins og að ekkert slegið af. Nei, þarna er allt gefið í botn. Já. En svo er það úlingaflokkurinn sem að raða sér upp fyrir aftan þær. Það er Ingibjörg, Lilja, Gyða-Marín, Harpa, Silja, Ásdís og Laufey. Þarna sjáum við hvernig þetta endaði áðan. Þar En það eru sem sagt, það er keyra saman bæði úlingar kvenna og kvennaflokkurinn. Og í kvennaflokknum eru það Bergrún, Emilía og Íris. Og svo í úlingaflokknum er það Ingibjörg, Lilja, Gyða, Harpa, Silja, Ásdís og Laufey. Það er eitthvað Á byggða á þessu. Það er eitthvað aðeins verið að fara yfir þetta hérna. Spurning hvað það er. Sleði sýnist mér eftir skoðunarhringinn Það er sleð stopp hérna í brautinni. hjá Írisi. Þarna, Hann er kominn í gang. allt upp á 10. Auðvitað. Og hún er önnur að velja, þannig að það er bara beint á ráslínu. Við erum að klára að koma plöstunum á og svona. Bobby með aðdáendur hérna á YouTubeinu. Legs Games koma svo frænka. Svona er þetta að það er ekki hægt að vera á staðnum, þá er maður á live-inu.
En þá eru þær þrjár búnar að raða sér fyrir framann. Úlingastelpunar svo ræstar hvað, 10 sekúndna setna? Já, það er sem sagt mínúta, svo kemur upp 15, svo 5, svo kemur grænt á kvennaflokkinn, svo fer aftur upp 15 sekundur og svo 5 og þá fer Fulla ferðin Unglingaflokkurinn af stað. Unglingaflokki. Já. Það er ekkert verið að spara inngjöfina þar sko. Já, ætla allar að koma heim með verðlaunapening eða bikar. Já. Sýnist þetta nú vera að hafast hjá þeim. Gerast. Það var að mínúta. Allt í gang. Pípullar inn og allt í botni. Sjáu Bobbi hérna grjóthörð kippir sjálf í gang bara. Hún þarf enga aðstoð við þetta sko. Hérna. Það eru 15 sekúndur. Nei. Smá þjóðstart á Bobbi hérna, en hún er búin að gera sér síðasta. Það er Emilía sem tekur hólskotið og þá fer úlingaflokkurinn á stað. Fyrsta pallinn. Bobbi kemur hérna fast á hæla hennar. Þær eru, hvað, langar að segja jafnar á stigum. Já, það er svoleiðis, það eru jafnar á stigum. Þetta er hítið sem að ræður úrslitum dagsins. Þarna var að halda haus og passa að gera ekki mistök. Já. Það er alltaf báðar að vinna, það er alveg greinlegt. Bobbi tekur fram úr Valdi þarna línu og skar fram fyrir hana. og tekur ytri línuna niður sem er búin að sína sig að hún er hraðari. Allt útpælt, það er gaman að sjá þessu stelpu keyra þeim að fara mikið fram í vetur. Já, svaðalega. Þá kemur Bobbi þarna yfir endamarkið og Emilía 1,5 rúmri sekúndu eftir. Svo kemur Íris. En í úlingaflokknum þá er þetta Ingibjörg fyrst, Gyða önnur og Lilja þriðja. Bobbi komið með ágætis forskot. Þegar fara að leggja stað upp yfir hérna aftur. Þetta er svolítið hennar reis bara eins og staðan er, bara halda sér á sleðanum og keyra sína línur. Komið gott fórskot og verðist vera búin að finna sér ágætis línu þarna. Já. Nú bara halda haus og keyra safe. Já, koma sér heil í mark og landa þessu. Kemur hérna yfir endamarkið með 3 sekúndna forskot rúmt á Emilíu núna eftir 2 hringi. Staðan er ennþá óbreytt hjá úlingaflokknum. Það er Ingibjörg sem að leiðir það reis með 4 sekúndna forskoti á annarsætið. Fer að sjá. Lilja er nú ekki langt á eftir Gyðu upp á annarsætið í úlingaflokknum. Spurning hvað gerist. Bobbi lengi bara á fórskotið. Já. Biður bara að heilsa.
En þetta getur verið fljótt að breytast, það má ekki gera neinn mistök. Nei, það er alveg þannig. Getur verið dýrt að gera mistök núna. Ingibjörg að setja svolítið gott forskot á annarsætið. Í úlingaflokknum. Já, Þær eru helviti beittar stelpunar þar líka. það er nefnilega það sko. Virkilega Bara gaman að mikið sjá þær gaman. keyra. Já. Þarna sjáum við, þetta er 80 og... Þetta er ekki Þetta er dóttir Adams. Linkshanum eða ekki? Jú. Bobby að hringa þarna fyrsta mann. Og komum með 5 sekúndar forskot núna á Emilíu sem er í öðru sæti. Þetta er helviti vel gert hjá henni, hún er að keyra virkilega vel. Já, þetta er flottur akstur. Það er ekki verið að taka neina sjensa, en mjög stabíl og búin að velja flotta línu. Já. Veit nákvæmlega hvað hann er að gera. Sér ábyggilega að hún sé með fínasta forskot og þá er algjör óþarfi að fara að gefa eitthvað í. En Ingibjörg er komið 7 sekúndur á annarsætið í úlingaflokk og Lilja þar 2 sekúndum á eftir öðru sætinu ennþá. Spurning hvort hún finni næsta gír til þess að ná Gyðu. En mér skilst að þetta sé síðasti hringur. Að þær séu bara að koma í mark hérna. Já, Bobby kominn í mark. Bobby klárar þetta, sigrar daginn og saman með Ingibjörgu. Hún kemur á eftir henni hérna með Emilíu við hliðina á sér. Virkilega flottur akstur á stelpunum. Þannig að í kvennaflokki er þetta Bobby, Emilía og Íris í þriðja. Og úlingaflokknum er þetta Ingibjörg, Gyða, Lilja, Harpa, Ásdís, Silja og Laufey. Flottu dagur á stelpunum. Þær geta ekki annað en farið sáttar frá vetrinum. Búið að vera virkilega gaman að fylgjast með þeim. Já. En þá, þegar þær eru búin að koma sér út úr braut, þá er það úlingaflokkurinn sem að fer skoðunarhringinn. Legg svo af stað í sitt síðasta hít í dag. Þar ætla allir að vinna. Já, Það er ekki verið að keyra með heilanum þar. Það er að Nei. keyra bara eingöngu og þumalputtanum. Og restin verður svo bara að koma í ljós. Já, já. Sjáum við hann að leggja af stað í skoðunarhringinn. Orðin svolítið grafin brautin, fljóta að grafast. Þannig að það verður að lesa vel línur í þessum skoðunarhring. Þetta er nefnilega, það er ekki alltaf best að vera fljótastur. Þú ert ekki alltaf fremstur þótt þú sért fljótastur. Nei, það er alveg svoleiðis. Þetta getur grafist illa milli hringja líka og línan sem þú ert búinn að velja og vilt keyra, hún getur verið allt öðruvísi í næsta hring heldur en hún var þegar þú komst í hana. Nákvæmlega. Dýnast strákarnir inn úr skoðunarhringnum. Allir búin að ákveða hvernig þeir ætla að gera þetta. Þeir ætla allir að vinna. Fáum hérna á skjáinn niðurstöðunar kannski úr öðru híti.
Sjáum hvernig þeir raða sér á línu. Ég minnir að þetta hafi verið Gylfi Kristófer, nei, jú Finnur, það var eitthvað svoleiðis, þarna sjáum við þetta Gylfi, Kristófer, Finnur, já, fyrstu þrír að velja. Svo er það Guðmundur, Mikael Ingi, Úlfur, Benedikt, Alexander og Bjartur. Ég held að þetta sé fyrsta keppnin hjá Benedikt. Ég er ekki viss. Önnur eða ekki, hann var með Með á Dalvík. með á Dalvík, Já. var það ekki. Ok. Held ég sé ekki að fara með fleipur þaðan. Og frá Mývatni, getur það ekki passað, Jú. á Skíta. Hann var með heima á Dalvík. Hann gaman að sjá ný andlit í þessu. Já. Eins og ég sagði áðan að að gera að fara á Facebook og followa Snowcross Iceland. Þar sjáu þið ef það er eitthvað að vera eins og opni dagar og svona upp á að þið viljið koma og prófa snjósleðana, þá er það minnsta mál að fá að pröfa að keyra sleða og fá lánaðan búnað og allt sem þú þarft. Það er einhvern veginn alltaf þannig í þessu sporti að það verðast allir bílskúrar vera opnir og allir klárir í að leyfa að pröfa og lána það sem til þarf, sko. Menn koma aldrei að læstum dyrum. Þannig að það er að gera bara, einmitt eins og Ingo segir, að hafa samband og það er alltaf hægt að fá að prófa og ef það er einhverja spurningar að hafa bara samband. Já. Það er allir allra vilja gerði til að aðstoða og leyfa mönnum að hjálpa. Eins og ég sagði það er allir vinir þangað til að kemur grænt ljós, sko. Þá eru Já. þeir óvinir í 7 mínútur og svo aftur vinir, sko. Gleymist vinskapurinn í smá stund. Já. En þeir eru Strákarnir klárir, komnir á línu. þá fer Ásgeir að hendi í mínútuna. Ég er með eina óskjöna að Ásgeir vinnur minn, hann er í stíflum. Maðurinn er í grænum stíflum. Nú, Við verðum að fá hann í appelsínugul stíl, það er ekki sjótt að sjá hann. Hann að slíta strákarnir í gang. Hann er líka með gula peltora. Hvernig, Já, það er... þú ert ekki að vinna með gula peltora. Jú, ég var með Þeir svona eru gula, en ég var í appelsínugulum stíflum. Já, Þau ná með svona sirkabát upp í nára, þannig að það var eiginlega ekki séns að færa ofan niður, sko. þeir eru að gera sér klára, það eru konar 15 sek. Setjast þeir niður. Dum dum. Það er sennilega hraði hjartsláttur þarna. Það er grænt. Sprautast þér á stað. Gylfi, Kristófer og hver er þetta? Svona náðu stökkinu þarna, Gylfi, ljósinu. Kristur, Kristófer. Þetta Finnur síns mér sem fer ytri línuna þarna og gnær Gers í annarsæti. og fara aftur. Fínt, flott hjá Finna að elda ekki fyrsta sætið. Finna sér línu í vonum að verða hraðari, ja. Já, Grætti á því þarna og skar sig upp í annarsæti. það er nefnilega best, finnst mér, að pröfa það í fyrstu 2 hringjunum. Þá ertu komið með svona sirka mynd á það hvaða lína er hraðari. Hvað býður þín ef þú skerðir fyrir innri eða ytri? Já, en svo er alltaf talað um að þú verður að passa þig að vera ekki að elta. Þú verður að horfa fram fyrir næsta mann. Ef þú horfir bara á afturstöðarann, þá ferð ekki fram að renna afturstöðarann. Nákvæmlega, þetta er að reyna að finna einhverja smugu til að komast fram úr. Já. Þeir koma hérna, Kristófer valdi ytri eftir endapallinn. Sjáum hvernig hann skilur upp brekkuna hérna. Gylfi er að vera að koma með þokkalegt forskot þarna. 2 sekúndum undan Finni yfir endamarki. Og það er bara að halda haus og passa að gera ekki mistök og halda strákunum fyrir aftan sig. Næstir eru þeir í alvöru slag. Þetta er Úlfur. Já, sem Úlfur. komið sér upp í 3. sæti hérna. Það er helvítið vel gert hjá honum. Bróðir Árna í próflokknum. Við vorum að tala um það, hann fór til Bandaríkjanna í janúar og handleggsbraut sig í fyrstu keppni, í fyrstu beygju, í fyrsta híti. Já. En er samt með
Það ekkert slegið af. Nei, og sækir þarna á annarsætið. Ef við fáum drónan yfir á annað og þriðasætið, Hann heldur betur að koma og skýna strákana hvernig það á að gera það. það verður 0,6 sekúndur á milli þeirra yfir endapallinn. Sjáum, Það að vera slagur þarna. Kristó með í þessu. Þeir eru alveg að pressa Ytri. vel á annarsætið. Kristófer Grétars komið fram úr Úlf. Sjá hvað Velur innrið þarna. Splitta sér. Spurning hvað gerist. Það er alvöru reis þarna, sko. Þetta er alveg eftir manuálinu, sko. Hann er að halda þeim fyrir aftan sig. Hann er að verja þetta vel. Úlfur er þetta er ekki alveg nóg. Já, þarna. Vantar örlítið upp á. Sjáum hvað gerist, hvort að ná innan á, nei. Hann er ekki alveg með hraðan í það. Þeir eru alveg hnífjafnir þarna. Þá sjáum við Gylfa 9 sekúndum á undan yfir endamarkið. Hann virðist vera að ná góðu touchi í köttinn. Þeir splitta sér alveg eftir manuálinu í beygurnar. Það er annarsætið fyrir sína línu, þriðasætið fyrir hina línuna og fjórðasætið eftir annarsætið. Já, það er... Hann eru aðeins að lenda í smá vesenni. Þeir eru að byrja að hringa. Það hægir aðeins á Úlfur er nú ekki ánægður núna. Þetta er ekki það sem hann þurfti. En nú er þetta svolítið bara barátta milli Finna og Kristófs. Úlfur er að nálgast á þarna aftur. Tapaði svolítið á því að hann þurfti að koma sér fram úr þarna. Svo veit maður aldrei, það getur allt gerst á síðasta hring. Það er alveg svoleiðis, þetta getur breyst bara á örfáum sekúndubrotum. Finnur ætlar að ná að halda sínu striki og halda það fyrir aftan sig. Gylfi er að leggja af stað hérna í síðasta hringi sinn. Ef hann klárar þetta fyrstur, þá er hann fyrstur eftir daginn. Hann fer frá deginum í dag með fullt úr stiga ef það gengur upp. Finnur aðeins og djúpt þarna. Kristó ætlar að pröfa ytri. Sjáum. Úlfur er nú búinn að gera vel að ná þeim aftur. Heldur betur, hann er að skýna hörkukyslu. Í braut sem þeir eru að hringa. Alveg kominn í stöður hann á Kristó þarna. Úlfur ætlar ekki að gefa neitt eftir, sko. Flott, lappirinn hleypið þeim fram úr fagmannlega. Þannig að þeir geta haldið sínu reysi. Þetta er að passa það þegar það er verið að hringa og að vera ekki að tefja að vera fyrir. Kristó reynir að fara innan á Finna, en það er ekki nóg. Hann er að verja sína línu. Hvað gerir Úlfur? Hann tekur innri. Það munar ekki miklu á það, maður. Það er bara út. Það er alvöru barátta. Þetta er flott, maður. Og Kristó er ekki að gera maður neitt eftir. Þetta var svaðalegt. Þetta var rosalegt. Það munaði 0,1 sekúndu á Finn og Kristófer yfir endamarkið, en það er Finnur sem hafði betur. Þetta var alvöru reis, alveg þangað til að þetta var búið. Það hefði allt getað gerst þarna. En geggjaður Úlfur að skila sér ofalega. En þá er loka niðurstaðan. Gylfi fyrstur, 16 sekúndum á undan öðru sætinu. Svo er það Finnur annar, Kristó þriðji, Úlfur fjórði, Guðmundur 5., Mikael 7., Benedikt 7., Alexander 8. og Bjartur 9. Virkilega flott hjá strákunum. En þá ætlum við að hleypa tróðurunum í brautina í síðasta skipti í dag. Svo komum við aftur og þá tökum við Sport A-final og svo Pro Final.
Jæja, þá er Sport A þar stað í skoðunarhring. Við séum hérna flott replay að Gylfa með fullt hús stiga í dag. Hann var að keyra þrjus vel, hann var í góðum gír, virðist vera að tengja vel við hennar kött. Þetta er Articat einn slegin eins og ég búinn að segja. Heimabæ Articat sem segi Jú. Hólarsmenn, Ólafsvíkingarnir voru miklir, þetta skiptist svolítið í gamla daga þegar ég var lítill. Það var mikið af Articat-sleðum hér og Polaris og Skítu heim á Dalvík. Er það ekki ennþá svolítið þannig? Þeir voru nú svolítið að svíkja litið Ólafsvíkingarnir, ekki? Já, vissu. vissulega. Hverju fara að sitja að skýta þetta hérna í Snæfellsnesinu? Því miður, en þeir eru örugglega búin að læra á því. Bara aftur yfir Articat. Já. Gaman að sjá hvað næsta ár hefur upp á að bjóða þið þann. Þeir eru að fara að tínast úr skoðunarhringnum hérna eftir smá. Við erum búin að tjalda hérna yfir okkur Já, ég var að fá myndavél á okkur, eða? úlpunni hérna til að sjá á skjáinn. Já. Ólafsvíkingarnir hafa legið á gríðarlegri bænum að fá mikla sól og ég held að þú sé öll hér. Við erum að sjá eitthvað á tölvuskjáðunum og við vitum hvað erum að segja. Þetta er gott að vera hérna með ágættis pitgótt dregin yfir sig. 25 stiga hitti sennilega þetta. Allavega það. Það hækkar bara um 1 gráðu með hverju mínútu sem þessi hurð er lokuð, sko. Já, þetta er helviti flott hérna. Við getum ekki beðið þetta mikið betra hérna. Veðrið og brautin gjössalega upp á 10 og þeir kunna þetta alveg Ólafsvíkingarnir. Það sem maður hefur heyrt að þá eru flestir aðdáendur af svona blautum snjó eins og við kallum slush. Fá slushið í brautina. Það er ekki jafn fyrirgefandi vissulega þegar þú yfirstekkur eða drífur ekki, en það er gott í beygjum. Sjáum við hérna Elvar Máni fyrstur að raða sér á línu. Hann og Tómas eru jafnir á stigum á leiðin inn í þetta, en þar sem að Elvar var fyrstur í seinna hítinu, eða ofar í seinna hítinu, að þá fær hann að velja fyrstur. Hérna sjáum við uppröðunina á þeim sem eru í A-finalinu. Og Guðjón, Guðmunds og Snæþór koma upp úr B-finalinu og starta þar af leiðandi fyrir aftan. Það skiptir ekki máli þótt að sé pláss á fremri línu. Reglurnar eru þannig að ef þú kemur upp að þá Starta að vera aftan við. já, og þú held ég verður að velja þér pláss fyrir aftan keyrara. Þú mátt ekki vera fyrir aftan í opnu bili. Máttu ekki vera með autt spott fyrir fram að þig. Þetta er svolítið svona að þú verður eiginlega að láta spóla yfir þig. Já. Þarna raða strákarnir sér á línu. Þannig sjáum við Hergil vera að koma sér fyrir. Að hugsa hvar hann ætlar að vera. Hann velur að hafa eitt sleðabil á milli. Og Grímur ætlar að taka það bil, sýnist mér. Reyna að vera eins innarlega og er í boði. Sjáum að Elvar var fyrstur að velja, hann valdi ekki innstu línu, valdi næst innstu. Þetta er allt útbælt af strákunum. Hann Þeir ætlar- vita nákvæmlega hvað þeir vilja. Hann ætlar sennilega að reyna að setja Tómas í runnan sem er í beygjunni. En það gæti vel verið að Elvar hafi verið að horfa á læfið þegar Tómas kom í viðtal hérna áðan og fór með stór orðum að klessa á andstæðingi. En núna verður bara að gefa allt í botn og vona það besta. Sjáum hann að Snæþór velur sér að vera fyrir aftan Ella. Og Guðjón sýnist mér vera að fara á bak við Tómas. Já. Það er 1 mínúta. Sjá að Snæþór
vill vera eins nálægt Elvari og hægt er, þannig að þá getur hann reynt að bjarga sér með að setja nefið á sleðanum sínum í drullusokkin hjá Elvari til þess að halda snjónum Undir sleðanum að séð, Já, ef hann að vera nógu nálægt. en Guðjón með engar handahlífar, honum finnst flott að fá þetta bara allt framan í sig. Beint í fangið. Hann ætlar að reyna að grípa þetta allt saman. Nei, Hergill aðeins að setja puttan á takkanum. Svona 15 sekundur. Það eru 5. Þarna fara þeir. Dúndrast þér á staðstrákarnir. Tómas lokar á Ella en fer svolítið vítt. En þetta er Tómas Rapp. Sem kemur fyrstur yfir fyrsta pall. Elli reynir að ná innan á hann í beygjunni. Nær því ekki. Loka vel á Tómas. Það var að halda þessari línu. Tristan stekkur langt niður brekkuna. Elli kemur þarna valdi innri og er að komast fram úr Tómasi þarna. Þannig séð þetta hraðara, eða fyllist að vera hraðar í skoðunarhringnum. Náðu að velja vel þarna og kom svolítið aftan á Tómasi. En hún er orðin svolítið grafin, brautir núna, mikið á hólum. Tekur innri niður. Stekkur langt. Velur ytri þarna líka. Þarna berjast þeirri nafnarnir annarsætið. Hvorugur þeir ætlar að gefa eftir. Við erum að tala um það að það munaði 0,7 sekundum aðeins yfir endamarki, Tómasi Karl og Tómasi Rapp. En Elli var með sekundu í forskot. Og hann á allt í þetta, hann er búinn að sýna það. Að ef hann er með hausinn skrúðan á og keyrir þetta almennilega, að þá getur hann vel skilað sér fyrstur. Haldi strákunum fyrir aftan sig. Tómas Rapp er að verjast þokkarlega þarna og halda sinni línu. Fyrsta árið hjá Tómasi Rapp í sportflokki. Kom upp úr úlingaflokki, sigraði hann síðasta vetur. Gaman að fylgjast með honum keyra, hann er hörku keyrari. Ef ég þyrst að gíska þá er hann örugglega búinn að sitja flestar klukkstundir á snjóklega þennan veturinn. Þar sem hann býr út á Grenivík og það er ekkert nema snjór í boði. Duglegur að keyra fjallasleða og snjókrossleða. En Elli var með 2,2 sekundur á þá í forskotinu yfir endamarkið. Hann er verið búinn að byggja sér upp svona þokkalega flott forskot. En það er ennþá sama með Tómas Rapp og Tómas Karl. Það er bara sekundur brot á milli þeirra 7. Þeir ætla báðir að halda sínu striki og komast í fyrsta setið. Sjáum, Tómas Karl eldir svolítið þannig. Já. Hann þarf að vera grimmur og reyna að velja línu til að komast fram fyrir. Núna sér maður að ytri beygjan er líka orðin svolítið grafin. Búið að bæta aðeins hindrunum í hana. Lítur aðeins aftur fyrir sig. Aðtöðan stuðan á þessu. Flottur varnarakstur hjá Tómasi Rapp. Gríðarlega vel gert. Hann er að halda honum vel fyrir aftan sig. Lokar allstaðar þar sem að gæti verið smuga. Við sjáum að Tómas Karl eldir inn í flesta beygjur. Það má ekkert klikka hjá Tómasi Rapp. Það þarf að passa nákvæmlega hvað næsta move er til að missa hann ekki fram úr sig. Elvar heldur bara sinni í línu. Sjáum þeir komið yfir endamarkið hérna. Forskotið, hann var með 2,6 í síðasta hring og er með 2,8 núna Elvar. Hann er komið gott forskot og hann er að keyra þetta flott. Þetta er skils með næst síðasti hringurinn. Það er bara, Elvar þarf bara að halda þetta út núna. Hann má ekkert klikka í þessu, þá er þetta fljótt að snúast við. Ég veit, ég þekki Elvar það vel að ef hann dettur núna að þá verður hann sennilega mjög pirraður við sjálfa sig. Hann þarf að halda haus, hann má ekkert fara að kasta þessu frá sig núna.
Hann er búinn að keyra vel í dag. Gríðarlega flottur akstur hjá þeim. En Tómas Rafn ætlar ekkert að hleypa Tómas Karl fram úr. Koma yfir endamarki með 0,5 sekúndum mun, en þarna skiptist eitthvað. Hann fer innrið Tómas. Hann er að nálgast hana, en svo var að leita uppi í nýja línur. Lendi smá mistökum á það. Það verður tæft núna, þetta er síðasti hringur. Elvar með þægilegt forskot, 3,4. Gríðarlega stutt á milli þeirra þarna. Það er ekkert gefið eftir. Slást annarsætið. Sjáum. Það setur núna. Hann landar þessu. Siglir þessu örugglega í land. Virkilega flottur akstur hjá honum. Það var svaðalegt. Tómas Rafn annar og Tómas Karl þriðji. Það var alvöru barátta annarsætið allan tíman frá þeir fóru á stað og þangað til að koma í mark. Þetta er það sem er skemmtilegast að horfa á þegar er eitthvað aksjón. Það má ekkert út að bera allan tíman þegar það er alvöru reis í gangi. En þá er loka niðurstaðan. Elvar Máni fyrstur, Tómas Rafn annar, Tómas Karl þriðji, Skírnir Daði fjórði, Tristan Árni fimmti, Hergill sjötti, Grímur sjöundi, Snæþór áttundi og Guðjón í 9. sæti. Með plús 3 hringi, spurning hvort hann hafi dottið einhverstaðar út úr braut. Þannig að sjáum við þetta á skjánum. Tómas var nú búinn að breyta 3,4 í 1,8 þarna í síðasta hring á Elvari. En þá leggur Pro á stað í skoðunarhring. Fáum replay hérna af startinu. Sjáum Tómas loka á Ella en hann bara bremsar. Tómas Rafn tók þarna alveg innri línuna. Alveg upp fyrir runnana, sprautast þarna upp með fram. Þá er þetta niðurstöðunar úr híti 2 hjá próflokknum. Og þeir raða sér þá svona á ráslínu. Það er Alex fyrstur, Árni annar, Siggi þriðji, Einar fjórði, Frímann fimmti, Ívar sjötti, Bergsveinn sjöundi, Jonni áttundi og Sigurður Kristófer níundi. Sjá hérna að Alex var með 15 sekúndna forskot á annarsætið. Hann er að keyra hörku akstur. Já. Gaman að sjá hann keyra. Og ef ég er ekki að rugla saman hítunum að þá var Siggi Bjarna sko annar eða þriðji síðastur út úr fyrstu beygju áðan. Náði að vinna sig upp í 3. sæti. Það er ótrúlega að sjá á þessa stráka eins og Sigga. Hann vindur upp á þennan sleða eins og gamla borðtusku. En alltaf eins og púlsinn sé 42 og það sé ekkert að gera. Já, ég hef nefnilega spurt þá frændur bara eftir svona hít þar sem er búið að vera barátta bara, er þetta ekki þreyttur eða? Hvernig þreyttur? Bara, þú veist, í höddunum eða bara andlega?
Nei, ok. Bara tekur ekkert á. Vind upp á skítan eins og gamla borður í á kleifunum Já. og finn ekki fyrir því, sko. Það er gaman að sjá þess að stráka keyra. Og eins og Árni og Siggi að hérna fyrsta árið þeirra í próflokknum og þeir eru efstu tveir. Það er helvíti vel gert til það. Já. En Alex er búinn að ganga þrusu vel í dag en hann er búinn að missa af einu móti. Þannig að hann er ekki efst ofarlega til stiga því miður en kemur samt og sýnir þeim að hann á alveg jafn mikið séns og hinnir. Þarna sjáum við þá sem eru að fara að reysa. Jónas Stefánsson, okkar maður Jonni Stefáns, gamla kúpinn í þessu. Hann er ennþá að sýna strákunum hvernig á að gera þetta. Já. Það er gaman að sjá hann hérna á línu. Ef það er einn maður sem er að fara að vippa þessum snjóslega þá er það Jonni, sko. Hann er geggjaður. Maðurinn er töframaður í öllu þessu sporti. Það er einhvern veginn sama hvað það er, sko. Snjósleðar eða skíði eða reiðhjól eða... Já. Þetta er ótrúlegt kvikindi. En þeir eru að sjá Einar hérna í bakgrunn, hita upp hendurnar. Taka nokkra teygjur og koma blóðinn af stað. Bergsveinn hann að koma sér fyrir. Þeir raða sér bara frá innstu línu út. Það er eins og það sé bil þarna milli Begga og Einar sem Það stinga sér hérna, er ekki Ívar er Ívar bara að stinga sér þarna á milli. hann er að laga startið. Jarðið sjappan hann ætlar rétt aðeins að þjappa þetta. Allt voru klárt. Stingur Ívar sér þarna á milli. Ég get alveg trúið því að núna verði svolítið reis ef við förum yfir hvernig síðustu hítir er búin að raða sér að þá var fyrsta híti á próf þá var það Árni, Alex og Jónas og svo Einar og Siggi 4. og 5. og í híti 2 var þetta aftur Alex og Árni hérna í þessum topp 2 nema svissuðu og Siggi og Einar búin að tróða sér í 3. og 4. og Jónas 8. spurning hvar það setur hann stigalega séð eftir daginn en þetta eru sennilega Árni og Alex Slást daginn. já þeir eru jafnir á stigum. Árni ætlar ekkert að gefa neitt eftir, sko. Hann er að fá mannskapinn í sína heimabyggð og hann ætlar bara að vera við stýri í dag. Já þannig að sá sem eru ofar núna af þeim er efstur eftir daginn. Það er 15 sekúndur. 5. Það er grænt. Hann sprautast þér á stað. Það er Alex svolítið vítt og Árni stingur sér innan á hann. Inn fyrir. Kom á endarhraða upp brekkuna þarna. Nær að halda þessu. Árni er fyrstur þarna. Niður brekkuna. Þú veist, það er varla að sjá að hann býðar Jonni fyrsta stigan. er þarna 3. Skipta þessu á milli sín hann að Alex og Árni. Og Árni hefur betur. Sko, að horfa á hann, Árna, keyra vélsliða, hann er ekki einu sinni með bílpróf. Og það er varla að sjá að maðurinn sé að stökkva á sleðanum. Hann er sko... Hann er ótrúlegur. Hann og sleðin eru bara ein heild. Alex er komin þarna fram úr honum. Hann hefur fundið góða línu. Árni má ekki missa dampinn, hann verður að vera grimmur og leita línum til að komast fram úr honum.
Alex á sama tíma að passa sína línu og loka vel á hann, þannig að hann missa hann ekki fram úr sér. Þannig nartar hérna, fer skiptir yfir og Árni Siggi skiptir við frænda Þessu sig. vissa hann, virkilega vel gert hjá þeim. Þeir eru að flétta brautina. Sjáum núna eru hlið við hlið innri Ætlar að komast þarna fram fyrir frænda sinn og hefur og betur. nær því að þetta var virkilega flott hjá honum. Árni er nú ekki hrifinn af þessu. Alex er að koma svona, hann er að ná aðeins, nei. Hann loka bara frænda sinn í staðinn. Klippir að ná frænda sinn. Alex, það komið svolítið gott fórskot núna. Þeir frændur að slást þarna annarsætið. Alex að koma sér upp smá fórskoti. Það er ótrúlega gaman að sjá hann keyra líka. Það gengur lítið á fyrir honum. Það er náttúrulega, hann er búinn að fara svaðalega fram við að vera út í Bandaríkjunum. Já, það er búið að vera virkilega gaman að fylgjast með honum þarna úti. Sjá hvað hann hefur farið skuggalega mikið fram. Árni virðist vera kominn þarna. Hann er að nálgast frænda sinn, narta þarna í hann. Siggi er samt að ná að halda honum, halda svolítið, Já, koma svolítið fram fyrir hann og ná að halda honum vel aftan þessu. hann ætlar ekki að gefa honum þetta. Alls ekki, sko. Meira að segja að hann sé farin að setja smá. Það er komið Smá bil. Já, hann er aðeins að ná að Sjáum hann hérna í innri beginni, koma sér. hvernig hann Smá stekkur fótbrot. þarna. Hann er búinn að finna góða línu og Árni eltir. Þetta er mjög hröð lína í gegnum þessa innri begið þarna. Þetta er virkilega flott hjá þeim. En Alex er 3,8 á undan Sigga og Siggi á rúma sekundu á Árna. En núna er þetta bara spurning um að halda sér í fyrsta sæti fyrir Alex. Alex má ekki gera nein mistök, hann verður að halda haus. Sigla þessu, Mættir hérna fyrsta lappirinn. þannig byrjar hann að hringa mannskapinn. Ótrúlega flott keyrsla hjá honum. Hann er að vera búinn að búa sér til virkilega gott fórskot. Já. Siggi eins með 8 sekundur á Árna. Nei, 2 sekundur á Siggi. Sjáum það þarna leiðin upp brekkuna. Hvað er að gera Gult þarna? flagg í braut. Gult flagg í braut. Spurning hvað Hefur gerst. Já. Þetta er. Sjáum það ekki. Þarna Sigfæður og Árni Gísli eftir þarna í ytri, Árni heldur innri. Siggi græðir svaðalega á því. Jónas Stefánsson út úr braut. En hvað er maðurinn? Er í lagi með hann? Þeir eru að leggja af stað í síðustu 2, sýndist mér. Skulum ekki sýna þetta. Verið að koma sleðanum út úr braut til þess að losna við gula flaggið. Velja allir innri, sjá þessi sleði í ytri. Það er Alex með 5 sekundur á Sigga Bjarna og Árni 2 sekundum eftir Sigga. Þeir eru að halda þarna, Alex nær að halda góðu fórskoti. Hann nær líka, það er ótrúlega gaman að sjá hann keyra. Það er svona, hann einhvern veginn kemur sér bara í gírinn og siglir bara á stað. Já, Gengur lítið á og en Siggi er búinn að lækka þetta niður í 3 sekundur.
núna þegar þið farið inn í síðasta hring. Hann ætlar ekki að gefa neitt eftir. Þannig sjáum við Ívar sem er 50 eins og er. Biggi. Ívar að rúnta fram hjá gula flagginu. En hér, ef við sjáum fyrsta sætið aðeins aftur, sem ætti að vera komið í markið núna. Kemur í mark hérna, ef við fáum drónan á endapallinn, að þá er þetta Alex fyrstur og Sigurður Bjarnason klárar annar og Árni þriðji, en Siggi var búinn að lækka bilið á milli, eða minnka bilið á milli sín og Alex niður í 1,2 úr 5 sekúndum sem var mest held ég. Það var alvöru slagur þarna á milli þeirra frænda. Já. En Einar Sigurðsson er þá fjórði. já, Ívar gefur þarna 50 og Bergsveit sjötti. sjáum við að koma hérna. Þannig sjáum við Bergsvein. Þá er það klárt, þá eru loka niðurstöðunar. Alex fyrstur, Sigurður annar, Árni þriðji, Einar fjórði, Ívar 5., Beggi 7., Biggi 7., Sigurður Kristófer 8. og Jónas Stefánsson sem að lenti í smá byltu þarna í 9. sæti. Við vonum að hann hristi þann á sér Já, og verði mættur hérna á Ráslínu á morgun. Þetta er virkilega flottur strákurum, gaman að fylgjast með að keyra. jeps, en núna tökum við örlítið hlé. Þá er Íslandsmeistaramóti dagsins lokið og svo komum við aftur eftir smá þegar við förum í Ditch Bangers eða bumbusliðareis.
Jæja. Nú fer eitthvað að gerast. Þeir eru byrjar að færa sleðana og eitthvað allana. En þetta er sem sagt Ditch Banger / bumbusleðamót til styrktar Úlfars sem er út í Svíþjóð með fjölskyldunni sinni í krabbameinsmeðferð aðeins 6 ára. Þannig að allur ágóðinn af þessari keppni fer til styrktar hans. Þátttökugjald og svo var víst hægt að múta dómnefnd til þess að fá að kannski byrja framar eða eitthvað svona og bara allt sem safnast hér við þessa keppni er til styrktar Úlfars. Svo er einnig snjósleði á uppboði hérna. Hægt að bjóða í hann á Facebookinu hjá Alexander, við skulum nú vera með þetta rétt hérna, það er Alexander Lexi Kárason, ef ég er ekki að ljúga sko. Já, Alexander Lexi Kárason. Þar er hægt að bjóða í 1999 vélsleða Lynx 500 Enduro og hæsti bjóðandi fær að eiga sleðan og allur sá peningur fer til Úlfars. Þannig að þetta er flott framtak hjá öllum hérna sem að koma að þessu. En núna ætlum við að, ég veit ekki neitt hvernig flokkarnir eru skiptir hérna. Ég held að það sé bara kvenna og kalla, sko. Þetta er bara kvenna og kalla, svo er sko, ég held að sé einn klessuflokkur og einn ekki klessuflokkur. Það er ekki allir sem tíma endilega að rústa sleðanum sínum. Þannig að þeir fá að vera í sérflokk og þeir sem að vilja rústa sleðanum sínum fá að vera í öðrum flokk. En þetta er sko miklu fleiri en ég bjóst við að mynda að mæta hérna á svona gömlum sleða. Ég er ekki frá því að séu jafn margir hérna eins og eru bara í mótorraun til Íslandsmeistara. En við Gabbi ætlum að reyna okkur besta við að lýsa þessu. Við veitum ekkert hver er á hvaða sleða eða neitt. Nei, ég held að þetta sé alveg ómögulegt. En það eru flotti búningar, það eru flott sleðar og það er ógeðslega gaman. Það er eiginlega eina sem skiptir málið, það er að hafa gaman. Sko, það eru einhverjir búin að færa sig, sennilega þeir sem eiga ekki heima á ráslínu í fyrsta híti. Held að þetta séu kvenmenn í fyrsta. Þetta eru konur í fyrsta. Það er spurning hvort þetta séu konur klessó eða konur ekki klessó. Við erum að sjá eitthvað hérna út rúðuna. Hvað eru við komnir hérna í hornið, eða? Herru, við erum konur hérna í hornið. Þetta eru flottir. Já. Við erum að fá Benna hérna. Rólegur. Hérna, ertu að flýta þér? Já, nú. Hver eru aðalega reglurnar sem ég þarf að vita? Herðu, þetta er til að hafa gaman að því. Þetta er til að hafa gaman og vera fyrstur. Þá sem að er flottastur og fyrstur, það er bara win-win. Ok, þar hafið þið það. Þetta er bara, og það eru fyrir flottustu búningana og nefndu það, sko. Já. Flottstu búningarnir, þeir vinna og flottstu sliðin, hann vinnur. Það er allir sigurvegarar í dag. Við erum á konum, svo förum við í gömlu fínu flottu sleðunum sem að fara rúta. Svo förum við semi-pro og pro. Við byrjum á konum. 2 umferðir. 2 umferðir. Byrjum á konum, svo förum við í fínu flottu sleðana sem að ætla bara vera meira svona sýning, frekar en race. Síðan er það semi-pro og síðan pro. Þar hafið þið það. Gabbi, taldur þetta? Veistu hvað þetta eru margir? Já, reyndu. Já. Þetta eru konur, já. Þær eru farnar af stað. Það er svoleiðis. Og þær fara styttri hring, þær fara ekki alla leið upp. Nei. Og þær eru strax 2 orðnar fastar.
Já. Ég sá nú, þær voru 2 á einum sleða þarna líka. Já. Það er rauður sleði framalega og það er sleði út af. Nei. Sko, mér sýndist ég hafa séð Völukarinni í svona galla áðan. Ég held að hún sé partur af þessu teimi og hún byrjar þetta bara með stæl og beint út af. Það er ekkert verið að flækja þetta. Það er snjósliði fremstur. Jú, vissulega, hann er með belti og skíðum. Já, og það er snjósliði eftir hún líka. Og síðan hún er standandi. Jú. Vitum ekkert hver í hvað hérna. Hvað, var það bara einn hringur eða var það bara skoðanarhringur eða? Var þetta eins og ekki byrjað? Þetta var skoðanarhringur, dömur og herrar. Og það eru 2 fastar í brautinni ennþá. Sko, þetta er Jóna sem ég sé, hún er hérna á einum vélslega. Ein flottasta kona Ólafsfjarðar. Já. Við erum með þetta í ruglinu, en það var þetta svolítið skrítið start. Það fór enginn á stað á sama tíma. En þær voru bara svona geðveikt spenntar að komast í skoðanarhringinn, þannig að núna raða þær sér upp á ráslínu og svo byrja reis. Hvernig ætla þetta verði? Þeir sleðar að festa sig í æfingarhring. Hún er að gifta sig þessi. Já, hún er í giftingakjól. Á Thundercat, sýnist mér. Sko, þetta eru sleðar bara frá 1900 og, þú veist... Súrkál. Já, 60 og eitthvað sem er á ráslínana, sko. En það er sem sagt bannað að vera á vélsleða sem er yngri en 2002. Þannig að, já, menn búin að setja íslenska fánan aftan á sleðan. Hér erum við bara til að hafa gaman. Ennþá fastar í braut. Já, þær eru eitthvað að reyna að ákveða sig hvert þeir ætla að fara. Ekki alveg nógu gott grip. Það verður að fara að tósa í skíðin og eitthvað. Þær eru að fara að taka stíkuna niður. Bombið bara á þetta. Já. Hún veltur sleðanum niður. Hver er þetta? Hvernig slið er þetta? Þetta er Polaris... hvað? Polaris Edge? Sko, búið að græja þetta. Herru, drífa þær upp eða? Já. Það þýðir ekkert að fara þetta á jólagjöfunni, sko. Það er að fara í fullri gjöf. Sko, ég held að það sé bara búið að bætast í áhorfendurnar fyrir þennan dittspengar. Herru... Það er svoleiðis stappað hérna. Stappaði kringum okkur og stappaði á götuna á bílum hérna fyrir ofan brautana til þess að horfa. En þá eru þær að raða sér... Nei. Þær eru einu sem eiga eftir að raða sér á ráslínu. Sko... Já. Kannski ástæðan af hverju hún er ekki að fara rosalega hratt er held hún sé með dóttur sína framan á. Já, mér sýnist það. Bara svona stemmings... hringur einhvern veginn. Já. En þá er kippt í gang. Þetta ætlar að vera æsi spennandi maður. Allt í hvítum reyk úr þessum gömlu bumbusleðum. Sjáu sleðan hérna. Ég er nú ægilega hræddur að þessi giftingakjóllana festist í beltinu. Það væri verra einhvern veginn. En það er skylda að vera með neðráttur bara á snjósleðanum. Já. Þannig að það... Það eru konar 5 sekúndur. Já. Sko.
Það er grænt og þær eru ekkert að, já, sko, þetta er, ég, vildi ég geti sagt ykkur hvað manneskja er fyrst, ég get það því miður ekki. Í þriðja seti, mér sýnist þetta að vera Bobby Já, þetta er Bobby. Á sleðanum sem er held ég að fara á uppboð. Á uppboðsleðanum. Held það. Þið getið meira sem að fengið að sjá sleðan í aksjóni áður en þið kaupið hann. Já, hann virkar vel. Og þetta er Polaris fremstur. Ég veit ekkert hvað þetta er. Er það nokkuð Ronja? Nei. Það er spurning. Hún er að keppa en ég veit ekkert á hvernig sleða. Ronja fyrir próflokkinn, maður. Nei, þetta er Ronja. Þetta er Ronja Helgadóttir sem er í fyrsta sæti. Á einum Arctic Wildcat? Já. Sjáu strákana í beygjunni hvetja alla áfram. Hvað er þetta, erum við að tala um 2 hringi? Vonandi ekki meira. Fyrst að það vera 2 ránda þessu og það eru 4 flokkar eða eitthvað. Þetta er bara svo heilunni keppni. Það er alveg aksjón, sko. Sko, já, þetta er Ronja í fyrsta sæti. Þarna var einhver stopp. Já. Ég veit ekki alveg hverju ég var að búast við, en ég var samt einhvern veginn ekki að búast við þessum hraða. Nei. Ég held að þetta myndi vera miklu hægar. Sko, ég veit að Jóna mamma Sigga er á 1000 cc sleða í brautinni. Já. Á meðan að hefðbundin keppnisliði í dag er 600 cc. Hann hefði skott að það drepst ekkert á þeim sleða þegar ég held að það sé ekkert grína kippunum í gang, sko. Ronja er að hringa vinkonu sínir þarna. Völu og ég veit ekki hver er með henni á sleðanum. En það er að hafa gaman, ég sé það. Sko, Ronja er ekkert að grínast heldur. Hún var að sigra þetta bara. Hún er in it to win it. Já. Eins og þau segja á góðri íslensku. Og svo fór sleði í tjörnina. Það fór sleði næstu því í tjörnina. Já. Hefur einhvern veginn sleði farið í tjörnina? Já. Það hefur sleði farið í þessu tjörn. Heyrðu, ég held að það séu 3 sleðar stopp í brautinni. En þá er þetta spurning um að koma sleðanum út úr braut og svo eru sýningarsleðarnir að raða sér á ráslínu. Hvað er þetta sýningarsleðar? Nei. Jú. Mér skilst að sýningarsleðarnir séu næstir að rúnda hring. Það eru 164 manns að horfa á livestreamið hérna. Þetta er svakalega spennandi. Þarna sjáum við, er þetta Villa Dan eða? Nei. Jú, þetta er Villa Dan sem er að keyra í brautinni þarna. Gömul hetja. Keppti á snjósleða í gamla daga.
er þá eru sýningarsliðarnir að gera sig klára. Ég tel 14 sleð á línu. Nei, veitu, það er líka hann að fara upp bakvið. Hvað, 17? Held ég. Og það er ice og... Nei, það er ice, jú. Og menn með hendur á lofti og eitthvað. Það er bara eins og árið sé 2000 hérna, sko. Þetta er geggjað. Allir búin að dusta rykið á gömlu göllunum að... Ætla að sé ekki einhverja gamlar keppnissetjur að keppa núna. Ok. Mögulega á bara sínum gömlum keppnisliðum. Já. En það fóru ekki allir af stað á ráslinu. Nei. Eða hvað? Kannski eru bara svona svaðalega snöggir að raða sér upp. Ég get ekki sagt þér hver er fyrstur. En menn eru hérna með 3 pípur í húddinu og maður heyrir það greinilega þegar það er gefa í á sleðunum hérna. Svaðalegt hljóð í þessu. Já. Ég væri til í að sjá tímana sem eru að setja í brautina. Ef þeir væru með tímatökusendi í sleðanum. Hvar þeir staplast upp við prófflokkinn venjulega. Þetta er held ég það besta í daginn í dag. Já. Það er dittspengari. Já. En við erum vissulega bara rétt að byrja, sko. Það er alltaf morgundagurinn eftir. Það er ennþá morgundagurinn eftir og það er ennþá Pro, Light og Pro-flokkurinn. Já. Það verður að bakka einhverja út hérna. Sko, hvort að þetta sé Pro Light flokkurinn? Nei, það. Held að þetta séu En, sýningarsleðar. já, þeir koma allan hérna í mark. Já, Var þarna einhver er fastur hana? einhver fastur. Og einhver stopp þarna. Er þetta Tony? Tony Suðurkall. Já. En þá er verið að bíða eftir að restin fari út á braut til þess að senda þennan flokk á stað. Ég er... Annars höfum við Arnór Reyr á hvítum sleða í skyrtu eða ból með ameríska fánanum. Já, á ég er að pikka út einhverju fleiri sem ég veit hverjir eru. Baldvin Gunnars á Lynx. Þannig. Baldvin Gunnars á Lynx með 600 skítu mótor Já. úr 2020 sleða. Já. Það er kannski leyndamál, ég veit það ekki. En hann Já. er held ég eini sleiðin hann með pípuhittara. Já. Ég held að það fór ekki fram hjá neinum á hann.
Já, liðið er búið að raða sér á tróðurann hérna. Ég vilja allir fylgjast með. Það er komin algjör þögn hérna yfir allt. Já, búið að drepa á öllum sleðum. Það endist held ég ekki lengi þannig. Nei. Bara verið að bíða eftir þessum fasta sleði í brautinni og svo fá þeir held ég grænt ljós. Já, það er nú verið að reyna að kippa honum í gang, en sýnist það ekki ganga nógu vel. Nú. Er ekki eitthvað að gerast? Nei. Voðalega lítið. Þarna sjáðu þá, stillt upp á ráslínu. Svaðalegir, allir sem einn. Fyrir dagurinn. Það er ekkert að frétta. Nei. Hér sjáðu þið kofan sem við erum í. Ætli að náum að veifa út úr rúðuna. Hvað er dróninn? Ég sé hann ekki, sko. Já, ok. Það hlýtur að fara að koma í gang. En þú verður að reyna á Nei. Það var að draga hann út úr brautinni. Nei. Þarna. Verið að draga hann út úr braut. Þá fer þetta alveg að fara af stað. Svona er þetta sko gamall sleði að draga gamlan sleða. Polaris XLT Já. 600. Að láta hérna Yamaha sleggju draga sig. Já, þarna sjáum við menn sem eru búin að borga aukalega raða sér fyrir framan hina, búin að múta dómnefndinni með smá auka pening. Þá sjáum við fátæku mennina fyrir aftan. Það er eitthvað þunnt veskið hjá þeim. Hvað, ég var að reyna að pikka út einhverju sem við þekkjum þarna. Ég sé skírnitað á einn Á hvaða sleða þið skírnir? á 500 Indy. Skírnir eru á 500 Indy í gulum galla á svörtum sleða Með einn bleikan kall aftan á sér. með bleikkall fyrir aftan sig. Held að þetta sé pappans. Þetta er pappans, já. Þeir fara feðgarnir saman. Já. Síðan er þetta held ég á upplitaða gula sleðanum hana næst í miðunni. Held að þetta sé Lex Games. Já, það er Lexi. Já. Ok.
Það sem er appisnugula ermarnar á pitkotinu sinum er Einar Sig á Frissa Fjallageit, held ég hann hafi sagt. Ég held að það sé limmið í framrúðinni sem að stendur á Frissi Fjallageit. Já. Svo við lengst til vinstri á skjánum er Bergsveinn Ingvar á gömlum ZR. Já. Síðan er einhver að keppa í górillubúning. Það er einhver í górillubúning, segirðu? Já, hún alveg hægra megin. Alveg hægra megin. Sjáum hvað gerist í startinu, það eru 5 sekúndur. Og það er go. Eitt prjónar svoleiðis á stað. Hann fór einn og sleppti bara allir í beyginn og fór bara þvert yfir brautina og bara inn í... Já. Sennilega með grænt ljós á það frá dómnefnd, ef ég þyrfti að gíska. Er þetta Baldvin og Beggi sem komu þarna saman í beygina? Ég sá það ekki. Já, það er hraði á þeim upp brekkuna og í beygjunni, sælir drengur. Vá. Já. Þarna sjáum við Einar Sig á Frissa Fjallageit. Einn uppgjöfin, vildi bara taka eitt ring, ok? Lexi reilar svoleiðis beygjuna hana. Þetta er, langar mig að segja Baldvin, án þess að vera alveg viss. Baldvin hana. Baldvin er þarna, Baldvin er í næsta flokk. Þetta er það sennilega Pro Light. Já. Ef þetta er Pro Light þá býð ég spenntur eftir að sjá hraðan hjá Pro. Já. Þetta sjáum við gömlu hetjuna Lex Games sýna mönnum hvernig á að keyra vélsliða. Þarna er Beggi. Nei, þetta er ekki Beggi. Já. Hver er þetta? Svona er þetta. Hann er fastur. Ok. Þarna er Bergsveinn í Articat jakkanum á Articat ZR-inum. Langar að segja 2000 árgerð. Ætla ekki að lofa því. Hann er að sækja á einhvern meistara. Já, og fer fram úr. Og það er það. Og þeir eru 2 þarna. Skítin hlær bara af Polarisnum, en hann er ekki lengur fastur. En... Jú, hann dólar á stað hana. Og klárar þetta reysið. En þá er prófflokkurinn næstur, já. Þarna sjáum við Kristoffer Danielsson, ekki vissulega í liveinu. Við skulum bíða sulturslega kyrr, leyfa þess að klárast. Ef við fáum drónuna á ráslínuna. Þá í næsta flokk er þetta Kristó Dan, lengst til hægri þarna. Svo er þetta Arnór Eyr, svo er þetta ekki Bjarni í Smekkbuxunum. Sýnist það.
Svo er þetta ekki Kölli á gömlum skíta þarna. Já, þið segið það, sko. Það er þannig þegar setja í gang. Þarna heyrum við í pípuhitaranum hjá Baldvini á rauða linksanum. Hann ætlar reyndar að taka hóluskotið og skilja þá eftir. Sjáum hvernig fara þeir af stað eftir smá. Og það er góð. Já. Þetta er Articat fremstur. Já, það má greinilega klessa á í þessum flokk. Já, já. Það er verið að vippa honum bara í beinu. Er þetta Árni Helgason sjálfur, eða? Hann er allavega með keppnisnúmerið hjá Árna sem er í próflokki og með aksturstílinn hjá Árna sem er í próflokki. Þannig að ég held að þetta sé Árni Helgason, yngri, að sýna að það skiptir ekki máli hvaða vélstæða hann er settur á. Hann er fremstur. Heyra í þessum trippul sleðum. Nei, hver er stopp í brautinni? Það er einhver, er þetta ekki gamall indi sem er svona þeytast upp brekkuna hérna? Þetta var hann Guðjón Guðmunds, held ég. Guðjón Guðmunds? Hann reynaði að stytta sér leið og endaði inn í brautinu og er fastur. Já. Ok. Menn reyna allt til að vera fyrstir hérna. Já, þeir eru í runnanum þarna, aðeins. Já, þeir eru að snirta runnana, eða trén. Það verður einhver að vera í því. Jú, jú. Þetta er, já, Guðjón Guðmundsson, eða treyjan hans. Hann er búinn að grafa sig svoleiðis inn í hliðina á brautinni hana. Og hér koma þeir í mark. Já. Gummi Björns á Yamaha Triple, ekki þessi maður vissulega, en hann var í brautinni. Þetta var svaðalegt reis. Þetta var rosalegt. Þá held ég að við séum að fara að vera beint aftur í konur. Já, þið segið það. Það er þannig. Reykir svolítið duglega á reynum Articat þarna. Verið að smella húddinn af honum og eitthvað. Fáum við drónan nær. Allt í reyk. Spurning hvort hann hafi verið að tapa kælivatni eða hver staðan er.
Hei, halló! Já, þarna sjáum við drónan fara nær. Það er reif í startinu, reykvélar og allur pakkinn. Nei. Já. Það var þá greinilega ekkert Guðjón Guðmunds sem að horfa út af áðan. Við erum að horfa á Guðjón Guðmunds hliðina á okkur hérna núna. Þetta hefur bara verið tvífaran hans sem að hefur verið að setja hliðina á brautina þarna. Sem er sennilega bara ennþá fastur. Já. Sko, nú er verið að rétta fólki gosdrykki. Spurning. Það verður að rétta fólki bjór. Nei, það er þetta bjór. Erum við ekki að tala um bara malt og appelsín? Jú, reynda að gæti verið. Sýndist það? Jú. Að menn væru að fara að hólvísi páskaöli hérna. Þarna sjáum við manninn sem að endastakk sér í hliðina á brautinni. Keyra í burtu. Jæja, það heyrist vera komið grænt á að setja stelpurnar á stað þegar þær eru klárar á ráslínu. Já. Það er þannig. Jæja, nú hlýtur eitthvað að fara að gerast. Jæja, þá eru þær að gera sig klárar. Sýnist mér.
Hann setur upp 15 sekúndur. Fimm, þjóðstart og grænt. Já, sko. Nei. Keyrir húddið af þarna og allt í reyk. Bíddu. Já, heyrðu, ok. Sko, þetta er Bobby sem við sjáum hérna fremst á sleðanum sem eru uppáðið. Og hún er stopp, þetta er Ronja á Wildcattinum. Hún er stopp og að keyra húddinn nánast af honum hérna aðan. Sko, það er þetta sleði út á tjörninni hérna? Eða hvað var ég að sjá? Nei. Sko, Ronja er komin á stað á Wildcattinum, en það er önnur stífla hérna. Nei, það eru komin á stað. Þarna sjáum við Bobby. Henni líður greinilega vel á gamla sleðanum. Og þarna var köflóttaflaggið. Þannig að þetta er búið. Já. Þetta er alveg að klárast hérna. Giftingar prinsessan að koma yfir endamarkið. Og þá gerir hvort þetta séu Pro, Light eða sýningarsleðarnir, ég veit ekki hvor. En þeir eru allan að gera sér klára. Mér sýnst þetta að vera Pro Light að raða sér á línu.
Þeir eru að gera sig klára hérna. Sko, mér sýnist Gretar ætla að vera tilbúinn að drepa á XLT-inu með eitthvað. Nei, hann næri því ekki. Já, nei, þarna já. Hann, nei. Battar hann út í beygjunni. Það er þannig og Bergsveinn er fyrstur á ZR-num á meðan að hann styttir sér leið. Spurning hvort hann sé búinn að borga nógu háa upphæð til þess að mega taka þessa línu. Tveir hringir í viðbót. Hvort þetta sé Guðmundur Hreiðar á bláa sleðanum. Ég held það að hann sé á einum Yamaha Triple. Nei, þetta er ekki Guðmundur Hreiðar á bláa sleðanum. Ég sé hann standa hérna í pittinum. Ég heyrði einhvern kalla að næsti flokkur yrði hlaupandi start. Já. Það verður gaman að sjá það. Já. Það er spurning hvaða gamli sleði fyrstur í gang. Já, það er svoleiðis. Lagst í beygjurnar. Bergsveinn er ekki sáttur með hann hafi svindlað á hann, hún langað fram úr. Þeir eru ekki að leggja af stað í síðasta hring, eða er þetta síðasti hringur? Já, já. Látt hann hafa það, Bergsveinn. Var þetta ekki köflóttaflagið hana? Jú, jú. Hann hafði hann næstum því. Það þarf aðeins að uppfæra fjörunina. Og þá var þetta komið. Já, þá er þetta klárt. En það er já hlaupandi start í prólog. Þannig að þeir koma þá sleðunum fyrir á ráslínu og svo hlaupa þeir á hann. Sko það er einhver, þetta er Baldvin sem að hann er í hérna ermalausum ból. Hvað er íslensk orðið yfir þetta? Hlífðaból. Já. Hann er í hlífðaból og tech-vest og ég get næstum því sett pening á það að skítin hans er að fara að vera, eða linksin hans er að fara að vera fyrstur í gang. Já. Af því að ég hef aldrei þurft að kippa þessi mótor oftar en einu sinni til þess að koma í gang. Og ég er ekki einu sinni að ljúga. En svo er spurning, hann fer pottitt síðastur á stað út af því að ég sagði þetta. Já. Hann sennilega slítur spottan. Fyrst og staðar þetta. Já, ætlar enginn að borga til þess að fá að byrja á sleðanu sinni með það?
Byrja með kveikt á honum Já, það væri hérna mjög gáfulegt, myndi ég halda. Sko, þessi sem er að starta fyrir aftan, þeir eru vonandi búin að velja rétta sleða til að byrja fyrir aftan. Þeir nefnilega fara ekkert langt ef hinir fara ekki af stað, í gang. Það er einn í aftari línu á sleðanum sínum. Ennþá. Skilst að þetta sé síðasti flokkurinn í dag. Ég er ekki viss. Skemmtilegra ef við getum fengið drónaskotið á startið. Þarna. Þá sjáum við þetta almennilega örlítið aftar, þannig að við sjáum það sem er að hlaupa á sleðana líka. Ef að drónin fer örlítið aftar. Þannig að við sjáum þarna koma 5 sekúndur og þarna koma þeir hlaupandi. Bíddu, hver er fyrstur? Og sko langfyrstur. Allt í kassu í beygjunni. Við sjáum Baldvin í ytri línunni allavega og Bjarni var aftastur hérna. Árni Helgason, já, prjónar bara yfir endamarkið og Ég stend ekki frá því að þessi fyrsti, þetta sé kannski Ásgeir, nei, hann er að starta. Ég held að þetta sé ekki Árni Helga, þegar þessi er kannski aðeins svo þykkur til þess að vera Árni Helga. Sko, jú, þetta er ekki Árni. Eða hvað? Það er ekki. Kannski er þetta bara gallum. Já, það er ekki hægt að segja til það. En þessi Artikall er alveg fyrstur. Já. Hann bara prjónar allt og... Er þetta trippulsleið? Veistu það? Ekki hugmynd. Ég er að fá skilaboð í beinni hérna hvort þið séum ruglaðir að þetta sé bara eini maðurinn, Helgi Reynir sjálfur á sleðanum númer 54. Ég gæti reynda vel trúa því. Að hann sé að rifja upp einhverja gamla tækla. Já, og það er þá Árni sonur hans sem hefur þetta frá pabba sinu. Það meikar sense. Já, það er framúrakstur hérna eftir köflóttaflaggið. En þá er þetta komið í dag. Ég vill þakka öllum styrktaraðilunum sem að sjá til þess að við getum verið með live útsendingu og haldið þetta mót almennilega. Það er Árni Helgason, Bás Vélalega, BB Byggingar, Berg EHF, Bíla.inn, Bjössi EHF, Finnur EHF, Helier Iceland, Hvammur Fasteignasala, Hvandalir Lodge, Höllin Ólafsfirði,
Yngvi Óskarsson EHF, Ice Cat, Steypustöð Dalvíkur, Siglufjarðar Apótek, Lynx, Malbikun Akureyrar, Múlatindur, Bifreiðaverkstæði, Sjóá, Skítu, Smárinn, Vélaverktaki, SX North, Team Kleifar, Vélasmiðja Ólafsfjarðar, Vélsleðafélag Ólafsfjarðar, Vélvirki EHF, Víkurkaup og þá er það komið og við hittum ykkur aftur á morgun klukkan 11:30 ef ég er ekki að ljúga fyrir síðasta mót vetrarins og ef þið voruð ekki hérna í dag þá myndi ég taka rúndinn útidyr hingað á morgun því að þótt þetta sé geðveikt í sjónvarpinu þá er þetta alltaf betra í persónu. Já. Ertu með einhver falleg lokaorð, Gabi? Heyrðu, bara takk fyrir okkur og takk fyrir að nenna að hlusta á okkur og Já. verða ykkur góðum. Já, ég er bara sammála þessum falleg orðum og takk fyrir mig og já, hittum ykkur hress og kátt á morgun.